Zuov zuov yiem mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz gengh benx nduov waac aengx lingc jeiv nyei muonz oc. Lingc jeiv nyei muonz weic zuqc nduov waac yuqc cin fin-saeng mv duqv daaih nor, yie mbuo ganh i buo dauh daaih naaiv buangh mienh muoz doic liuz nor, maaih deix haaix nyungc bun yie mbuo daux gaux fai yie mbuo ganh mv baac qiemx zuqc daux gaux nyei lorqc. Liuz nor se yie mbuo i buo dauh caangh laangh daaih se buangh mienh muoz doic yiem naaiv dienx taaih oc. Laah bun meih gorngv waac zipv deix fin-saeng, maaih dauh fin-saeng heuc hiuv fei ganh zipv aqv. Zorqv yie bun gorx-kaeqv yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun taux Jiem En fin-saeng oc. A'hneiv zipv Jiem En fin-saeng bieqc daaih taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Daaih buangh mbuo mienh muoz. Yiem naaiv leiz-baaix muonz hnangv jang gorx-kaeqv gorngv nor, ih muonz wuov Nyutc Sin fin-saeng maiv kungx maiv duqv bieqc daaih, mbuo laengz zingh oc, laengz zingh Jiem En fin-saeng oc, duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv juangc jienv. Lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 11 hlaax oc, 11 hlaax, 12 2023 oc. Ih muonz nyei hlo dauh mbuo buangh doic, mbuo gorngv buangh doic daux gaux nor oc, gorx-kaeqv. Mbuo hnamv daaih weic zuqc nduov waac jiex daaih wuov maaih mienh heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux camv nyei nor, mbuo haiz maiv ziangh hoc daux gaux, mbuo haiz doix mienh mv jiex deix. Liuz nor yaac mv duqv caux mienh gorngv waac yiem naaiv dienx taaih. Naaiv ih muonz se fong yongh deix, fin-saeng daaih, mbuo deix hnangv fin-saeng daaih mbuo gorngv waac nziaauc yiem naaiv liuz naaiv caux jienv mienh daux gaux la'haaix liuz nor mbuo aengx mangc deix dien Ging-Sou yietc dauh mangc yiemc Ging-Sou fai oc, Ging-Sou hnangv nyei orn hnyouv la'haaix aqv. Hnangv nor gorx-kaeqv, ih muonz mbuo oix bun qangx mienh muoz jiu tong gorngv waac fiev nzaangc daaih oc. Meih mbuo fiev nzaangc daaih yie mbuo oix doqc, oix doqc liuz fai haaix dauh maaih daux gaux nyei hlo dauh fai qiemx zuqc daux gaux nor gunv jiu tong daaih oc. Hnangv nor laengz jeiv nyei norm ziangh hoc bun qangx Jiem En fin-saeng gorngv waac buangh deix mienh muoz caux jiu tong deix mienh muoz oc. Oc, nduov waac baengh orn bun taux yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx bieqc daaih naaiv dienx taaih duqv cuotv hmien oc. Ziouc dienx taaih nyei gong mv baac mv duqv cuotv hmien nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng heuc yie daaih div oc, wuov zien-zien yaac mv zeiz div lorqc, nduov wuov Yuqc Sin fin-saeng mv duqv kungx nor daaih caux jienv mbuo mienh muoz daux gaux yaac a'hneiv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv duqv cuotv hmien ih hnoi oc. Se mv nangc guenx mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc. Fin-saeng nduov waac, laaic za'gengh Jiem En fin-saeng meih kungx zoux gong, dienx taaih gong camv gau, maiv yiem nqa'haav maengx. Meih nyei qiex buangv lungh ndiev mv baac mienh mv buatc meih hmien mbu'ziex oc. Ih hnamv daaih mienh hiuv nzengc meih lorqc, mienh hiuv nzengc meih lorqc, yietv buatc meih hmien ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaiv Jiem En fin-saeng oc. Jiem En fin-saeng ninh zoux naaiv dienx taaih gong daaih lauh deix aqv. Aengx zoux ih zanc ninh aengx zoux taux naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv, yaac benx ninh nyei qiex oc. Ninh benx yietc dauh njaaux norm Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih camv haic oc. Ninh naaiv gong nyauv gauh lorqc, daaih nyauv jienv baeng jienv ninh daaih, ninh aengx mangc jienv norm jiu-baang, mangc jienv mienh muoz camv yiem zingh maaiz oc. Mv baac se maiv mienh zoux naaiv dienx taaih gong nor se heuc aapv jienv ninh daaih nyei, aapv jienv daaih, daaih kouv deix nyei ba'laqc zungv oix jatv wuov ninh. Aapv deix mv baac longc hnyouv a'hneiv daaih oc. Duqv cuotv deix hmien, duqv bun mienh muoz buatc deix gorngv, o, oix Jiem En fin-saeng se haaix dauh, oix hmien fangx hnangv nor. Ih hnoi duqv buangh. Lengc jeiv nyei yietc dongh wuov Jiem En fin-saeng njaaux Ging-Sou oc, mv gunv yiem dienx taaih fai porv mengh Ging-Sou oc, yietc joux waac dongh Jiem En fin-saeng zanc-zanc gorngv shalom, shalom baengh orn, jiu tong caux mienh muoz daaih oc, Jiem En fin-saeng aac. Naaiv se hnangv taux loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo buangh doic, ninh mbuo se hnangv jangx oix bun ndau wuov mbuo buangh nyei doic duqv baengh orn yiem Tin-Hungh daaih, ninh mbuo heuc shalom oc. Shalom naaic benx ndau wuov Hipv^lu, mbuo heuc Yiutai Mienh nyei waac. Yiutai Mienh, mv zeiz mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh naaiv baengh orn oc. Baengh orn, shalom. Hnangv nor shalom bun taux mienh muoz gorx-youz, mienh muoz aac, mborqv deix oc, mborqv daaih gorngv shalom oc, mborqv jiu tong, mborqv nzaangc daaih oc, gorngv shalom, baengh orn, jiu baengh orn, juix baengh orn bun taux yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic bieqc daaih juangc jienv lengc jeiv nyei ih muonz mbuo maaih qangx jiu tong hnangv. Ih muonz nyei hoc dauh gorngv buangh doic daux gaux se oix jiu tong deix, oix taan deix Ging-Sou nangv nangv nyei caux mbuo mienh muoz liuz bun qangx mienh muoz mbuo duqv jiu tong waac bieqc daaih liuz aeqv, lengc jeiv nyei maaih qiemx zuqc daux gaux nyei hoc dauh fai orqc, mborqv bieqc daaih oc fai lengc jeiv nyei orqc, maaih hnyouv oix jiu tong mbuox yie mbuo orqc, hnangv naaic nor lengc jeiv nyei oix jiu tong mbuox hnyouv wuov Kaiv Fuqv fin-saeng fai Jiem En fin-saeng fai jiu tong mbuox yie fai oc, gunv jiu tong daaih oix hemx yietc duqv nyei orqc, gorqv-kaeqv. Korv-lienh deix mbuo mv dungx hemx maah laah, mv dungx mbuox mbuo hemx maah, mbuo jiex jiex mbuo mbuo hemx, mv dungx hemx camv aqv. Naaiv meih mangc gaax naaiv buatc haaix dauh yiem naaiv dienx taaih fai maaih zanc norm ziangh hoc mbuo porv mengh Ging-Sou nor, mbuo yietc dauh nor porv mengh nangv nangv nyei nor, mv dungx nzauh heix gorngv mbuo porv mengh camv, Ging-Sou camv lorqc. Nor mbuo longc ziangh hoc caux deix mienh muoz yiem naaiv, yaac longc deix ziangh hoc tengx mienh daux gaux la'haaix. Yie mv baac qiemx zuqc daux gaux camv. Yie buatc naaiv laaix yie pan daaih buatc naaiv da'yietv dauh naaiv heuc ndau wuov Orn Nitv Ndaa oc, Jaux Wuov Nitv Gun, yiem naaiv Taiv deic oc. Dauh naaiv, maaih dauh heuc Saaix Pong, yiem Naamh Lungh oc, yiem Naamh Lungh. Orv, ok. Orv, hei zipv oc, hei zipv. Aengx caux dauh Naix Jiem Sai Paan oc, Naix Jiem Sai Paan. Aengx caux dauh Zoih Gueix oc, Zioux Zoih Gueix. Laanh mv deix mv dauh fin-saeng naaiv ninh caux dongh maaih dauh fin-saeng dongh ndau wuov m'zing maiv nangc mbienc wuov. Mv dauh nor dongh niouv ciex ndortc wuov dauh, wuov dauh nor dongh zunh doz wuov dauh. Maaih dauh nor, ndau wuov hnangv gorngv niouv ciex ndortc henv, maaih dauh nor zunh doz henv nor, ninh mbuo i dauh juangc jienv. Maaih dauh niouv ciex ndortc, maaih dauh zueiz jienv nqa'haav cuotv mingh zunh doz. Ninh mbuo norm leiz-baaix cuotv mingh zunh doz duqv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac la'haaix. Yie buatc ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo za'gengh mingh go haic i dauh naaic, za'gengh cuotv taux wuov gapv-jaaix caux Zong-Guoqv, ninh mbuo Janx-Zei Guoqv caux Zong-Guoqv gapv-jaaix ninh mbuo mingh taux naaic zunh kuv fienx. Ih hnoi ninh mv baac fungx duqv i norm fangx daaih, ninh mbuo mingh norm ndau wuov mienh laangz zunh kuv fienx. Za'gengh ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, za'gengh cuotv mingh zunh kuv fienx, zanc-zanc zunh kuv fienx. Naaiv daux gaux weic deix ninh mbuo. Mv dauh naaiv, laanh meix fiev jienv maah, ndau wuov heuc ndau wuov Zanc Zoih Ziou, Zanc Gueih Ziou oc. Zanc Gueih Ziou. Gueih Ziou oc. Zanc Gueih Ziou, Gueih Ziou ninh mbuo la'aeqv. Aengx caux daaih fin-saeng, laanh meih hiuv fai dongh ndau wuov ninh m'zing mv nangc mbienc i bung wuov mangc mv buatc lorqc. Yiem jiex Zanc Uv fin-saeng wuov norm laangz wuov fai? Zeiz, zeiz, dongh norm jiu-baang. Dangh mbuo daux gaux weic deix ninh mbuo i dauh oc, ninh mbuo i dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, yiem naaiv oc mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih oc, Sai oc, Sai oc, duqv bieqc naaiv daaih, Qumv Mbuo Nutv oc, oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz oc, dauh dauh caux jienv Tong Kuon fin-saeng oc, Tong Kuon fin-saeng oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, Yunh Hiaang fin-saeng oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Hiaang fin-saeng aac, jiu tong deix daaih mbuo juangv aqv fai oc, wuov jiex Gauh Mbaang oc, hnangv naaic nor. Caux jienv naaiv Fuqv Waac fin-saeng oc, yiem Seattle oc, Seattle jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, Faam Paan oc, hnangv naaic nor, Win Lai Lakv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih muangx fuqv caux jienv dauh oc. Loz Qaqv, Loz Qaqv, Loz Qaqv naaic yiem Hueiv Liv oc. Ninh mbuox daux gaux weic maaih gong zoux nor. Loz Qaqv oc. Nor wuov Jiem En fin-saeng aengx buatc deix dauh fai yiem naaiv bieqc daaih caux mbuo jiu tong buatc. Naaiv dauh heuc Janx-Zei doqc mv cuotv, heuc Saan fai Saan Guoqv Genx. Tov fin-saeng caux yietc zungv ninh mbuo muoz-doic yiem naaiv dienx taaih ih muonz tov daux gaux weic nor, weic oc. Camv nyei. Mbuo bingx doqc maah, se doqc maah, doqc gaax ninh bun mbuo daux gaux weic bueix haaix nyungc. Yie se heuc Yauh Sen, yiem naaiv Naa Gaa jiu-baang. Yie maaih hnyouv oix fungx maengc bun Ziouv. Nduov wuov, zinh ndaangc yie hoqc duqv zorc cie nyei jauv oc. Ninh oix tov mbuo fin-saeng mienh muoz-doic tengx ninh daux gaux, tov yietc zungv daux gaux weic ninh haih nduov wuov fungx nzengc maengc bun Ziouv. Hnangv naaic nor, weic ninh fungx maengc nyei jauv. Naaiv dauh youz, ninh mbuo i dauh se hnamv haic Tin-Hungh. Naaiv dauh youz se benx Njunh Hiaang fin-saeng nyei fun oc. Njunh Hiaang fin-saeng nyei fun. Ninh die zinh ndaangc oc. Wuov Jiem fin-saeng aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh nyei die se dongh 2000 nduoh dongh mbuo faaux mienh laangz liuz, ninh daaih tor mbuo liuz, mbuo mingh bueix ninh mbuo biauv. Mv gaengh taux Njunh Hiaang fin-saeng mbuo biauv liuz, mbuo mingh bueix Njunh Hiaang fin-saeng biauv. Naaiv dauh gorx se Njunh Hiaang fin-saeng nyei domh nauz orqc. Naaiv ninh nyei domh nauz nyei dorn heuc Yauh Sen orqc. Hnangv naaic nor, Yauh Sen dauh fun wuov ninh zorc cie yiem ndau jauv, jauv-hlen wuov mborqc. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Yiem ndau wuov yietv jiex, dongh ndau wuov jiex liuz nor, mbuo mingh maaih heuc ga'naaiv สะพาน สะพาน wuov, jiex jouh wuov, ninh mbuo yietv jiex liuz jouh taux ninh nyei poux wuov orqc. Zeiz nyei oc. Wuov doix ngaanc Naa Haengc jiu-baang benx Naa Gaa jiu-baang. Naaiv nor naaiv ninh mbuo yiem Naa Gaa jiu-baang. Zeiz nyei naaiv dauh youz caux ninh mbuo i hmuangv orqc, hnamv Tin-Hungh yaac benx dorh nzung nyei guanh nyei wuov jiu-baang liuz ninh mbuo yaac oix hnamv, oix zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh weic zoux Tin-Hungh nyei mingh doqc Ging-Sou. Hnangv naaic nor, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ih zanc haiz yiem Janx-Zei wuov bung nor maaih mienh lunx camv nyei, dongh ninh mbuo jorm hnyouv oix zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh orqc, gengh longx hnyouv haic, oix bun Taiv deic hnangv deix naaiv nor orqc, Janx-Zei fin-saeng orqc. Gorn longx aqv, longx jienv mingh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei, mbuo buatc mbuo Iu-Mienh. Laengz caux manc daaih Jiem Li wuov, dongh mbuo nyei gorx yiem Meiv Guoqv wuov, yie kuv la'kuqv ninh mbuox Jiem ga'naaiv, Jiem Fin, Jiem Fin, Jiem Fin gorx oc. Ninh heuc daux gaux weic deix ninh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei baengc se zaux mun nyei baengc orqc, mv gaengh yangh jauv. Daux gaux weic deix ninh mbuo camv dauh nyei oc. Bun nuqv yaac fiev nzaangc daaih jiu tong deix mbuo gorngv zorqv yie oc, zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih muonz aengx maaih duqv maaih qangx duqv buangh doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix cong-mengh, ceix baengh orn. Ninh gorngv duqv buatc jiex Jiem En fin-saeng nyei oc, mv baac mv gaengh duqv gorngv joux waac nor. Naaiv nor Bun nuqv yiem Korng Laanh jiu-baang oc. A'hneiv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac buatc dauh heuc Saax Su Ndai Sai Sin nor, mangc jienv. Mv dauh naaiv buonv duqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei. Wuov yie muonv duqv laaix gorngv sel duqv baac wuov Jiem En fin-saeng caux gorqv-kaeqv sel nyei lorqc. Yie sel nor daaih ninh mietv nyei nor, yiem ndau fatv nyei. Naaiv fin-saeng yiem sieqv dorn oc, Saax Su Ndai. Se gorngv laaic haaix dauh maaih daux gaux nyei, qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo tov duqv oc, yie mbuo a'hneiv daux gaux. Nor mbuo jiez gorn deix daux gaux ndaangc maah. Maaih mbu'ziex dauh. Naaiv duqv fiev jienv deix oc, maaih i biei biaa norm hoc dauh orqc. Da'yietv se hnangv nor nor tov ih muonz Jiem En fin-saeng dorh mbuo daux gaux jiez gorn. Da'yietv se daux gaux weic naaiv dauh Wuonh Fuqv orqc. Wuonh Fuqv se benx yietc dauh gu'nguaaz lunx, ninh zuqc cie zong liuz orqc, za'gengh gaengh za'gengh longx duqv benx orqc. Hnangv naaiv nor heuc Wuonh Fuqv oc, Jiem En fin-saeng. Liuz da'nyeic dauh tov daux gaux weic naaiv oc, Jiem Fin Gorx ninh nyei jaaiv mun daaih oc, yangh mv nangc duqv jauv oc, mv hiuv duqv gorngv ih zanc yangh duqv jauv fai ninh jaaiv mun njiec zaux daaih yangh mv nangc duqv jauv oc. Liuz aengx caux naaiv dauh Lai Gueix Dorh oc, dongh mbuo zanc-zanc duqv daux gaux weic Amanda naaiv wuov Lai Gueix Dorh dongh ninh cing mborqc mun oc, ninh zaux mun wuov oc, hnangv nor tov daux gaux weic hiuv duqv gorngv zuqc gaatv zaux fai nor wuov nor za'gengh korv-lienh yaac guenx hnyouv taux oc. Liuz aengx caux jienv aengx daux gaux nor weic naaiv oc, Zanh Gueix oc, ninh mbuo i dauh mingh zunh kuv fienx nor wuov oc, hnangv nor daux gaux weic ninh mbuo i dauh oc, maaih dauh haih niouv qiex lorz liouc nyei, liuz maaih dauh mv haih niouv qiex lorz mv baac haih zunh kuv fienx liouc nyei, hnangv nor ninh mbuo i dauh gapv jienv juangc jienv mingh zunh kuv fienx oc, hnangv nor Zanh Gueix caux ninh nyei doic oc. Liuz aengx tipv yietc norm hoc dauh se Loz Qaqv oc, Loz Qaqv yiem naaiv Huei Li ninh gorngv tov daux gaux weic deix maiv nangc maaih gong zoux oc, weic zuqc deix caamx wuov daav nyaanh nyei jauv oc, zoux gong nyei jauv, ninh nyei se nongc buo dauh oc, lorz nyanc lorz hopv hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh mbenc bun ninh haih maaih gong oc, liuz haih lorz duqv zinh nyaanh daaih tengx hmuangv doic oc, hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc bun juix bun Jiem En Saeng oc, tengx dorh duqv daux gaux jiez gorn bun yie ih muonz nyei, liuz aengx caux jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Hnangv naaic mbuo jiez gorn lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Naaiv yaac weic mbuo mienh muoz doic yiem biauv yaac juangc jienv oc, juangc sienx fim. Gunv mbuo yaac haiz mbuo sienx gorngv mbuo juangc sienx fim daux gaux Tin-Hungh yaac muangx yaac dau mbuo daux gaux nyei waac hnangv naaic nor, bun mbuo yietc zungv nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih gipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih jaa-ndaangc zeix naaiv lungh ndiev, zeix baamh mienh, se weic zuqc meih hnamv haic. Baamh mienh leih go Tin-Hungh weic zuqc zoux dorngc zuiz. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih yaac bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic lorz yie mbuo baamh mienh dongh dingx laaih mingh nyei mienh duqv nzuonx daaih, lorz buatc Tin-Hungh nyei hnamv, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux meih Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz yie mbuo yiem naaiv gapv zunv nyei yiem dienx taaih weic juangc jienv, juangc hnyouv, juangc sienx fim daux gaux weic mbuo nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv korv-lienh yaac tengx dorh yie mbuo baamh mienh za'gengh maiv maaih qaqv maiv za'eix haih tengx duqv, mv baac yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv. Ih zanc yie mbuo ndau wuov fungx ndau wuov wuonh fuqv nyei ndau wuov ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx ninh. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih hiuv duqv ninh buangh nyei sic se hnangv haaix. Yie mbuo baamh mienh tov kaux bangc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz, sung meih maaih hatc maaz nyei buoz. Meih benx ndie-sai dongh zorc duqv ndau wuov baengc longx nyei Ziouv. Mienh daic mienh, Ziouv yaac heuc nangh daaih. Weic naaiv yie mbuo yaac sienx gorngv se gorngv benx Ziouv nyei za'eix nor, bun ninh haih duqv longx daaih. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv aac, fih hnangv yie mbuo yaac jangx taux Jiem Fin ninh jaaiv mun, tov Ziouv korv-lienh sung meih maaih hatc maaz nyei buoz fih hnangv zorc dongh ninh mun nyei dorngx, weic zuqc Ziouv ganh zeix mbuo nyei sin, zeix mbuo jaaiv, zeix mbuo ziangh maengc. Weic naaiv dongh piatv mingh fai longc mv horpc jiex daaih nyei jauv mun mingh ih zanc, tov meih korv-lienh zorc ninh oc. Ziouv aac, jangx taux Lai Gueix Dorc yaac fih hnangv nyei, ninh zaux mun, ndau wuov cing-mborqc mun daaih, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor paaix fai oix zuqc hnangv haaix. Yie mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh buatc nyei se aqc duqv, mv baac oix buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic, tov korv-lienh sung meih maaih hatc maaz nyei buoz. Ziouv Yesu haih zorc zaux mbai nyei mienh duqv longx, haih souv jiez sin yangh jauv duqv. Ziouv aac, naaiv se gorngv meih nyei za'eix nor, meih korv-lienh ninh oc. Bun dorc ndau wuov Lai Gueix haih duqv korv-lienh yaac bangc Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv nyei qaqv zorc ninh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem njiec ninh nyei ziangh maengc, bun ninh haih fingx jiez daaih, cing-mborqc dongh mau njiec, haih souv jiez sin dongh ndau wuov maiv maaih qaqv nyei dorngx haih aengx duqv zipv Ziouv nyei qaqv bieqc taux ninh nyei lingh wuonh, bieqc taux ninh nyei sin haih henv faaux daaih. Hnangv Ziouv Yesu, hnangv E^se^ken nyei ziangh hoc, mbungv nyei, yietc zungv mbungv haih souv jiez sin benx yietc ndui baeng, yietc wuov guanh baeng dongh haih zoux Ziouv nyei gong fih hnangv duqv. Yaac jangx taux mv dauh dorc Lai Gueix fih hnangv nyei. Gorngv benx meih nyei za'eix nor, meih dungv haih zoux duqv nyei oc. Ziouv aac, tov meih bun ninh orn ninh nyei hnyouv. Yaac fih hnangv nyei jangx taux Zanh Gueix mbuo caux ninh nyei doic maaih hnyouv hnamv Ziouv, cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong maiv gunv aqc nyei, mv baac yie mbuo hiuv gorngv ninh mbuo nyei hnyouv hnamv caux Tin-Hungh nyei hnyouv doix, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv duqv oix korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, zunh taux meih nyei kuv fienx mingh taux haaix, Ziouv oix longc ninh mbuo nyei maengc, longc ninh mbuo nzuih zoux meih nyei njang zunh Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei njang mingh gormx lungh ndiev, ei jienv Ziouv korv-lienh dorh ninh mbuo ziux goux jienv bieqc cuotv jauv zaangc maaih Ziouv nyei baengh orn, mv bun Janx hoic, jauv zaangc mv zuqc ndorpc cie fai ziux goux jienv ninh mbuo nyei cie mingh daaih maaih ndongc wuov baengh orn, qiemx longc nyei nyungc-nyungc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh mbenc bun ninh mbuo haih gaux ei jienv ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei, weic zuqc meih gorngv hnamv Ziouv nyei mienh, Ziouv oix ganh oix ceix fuqv yaac oix caux ninh mbuo dongh yiem. Ziouv aac, weic naaiv tov meih korv-lienh mbenc dongh ninh mbuo qiemx longc nyei cie-youh, dongh ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv, cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong nyei mienh muoz. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx ninh mbuo haih a'hneiv nyei jorm hnyouv nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, bun mienh haih goiv hnyouv sienx kaux meih Ziouv Yesu. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih zanc yaac fih hnangv jangx taux loz mbuo, loz qaqv mbuo, dongh ninh mbuo hnamv taux zoux gong nyei jauv, tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun ninh maaih gong zoux naaiv camv. Maiv gunv maiv maaih gong mv baac yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh maaih za'eix haih bun ninh mbuo maaih gong zoux duqv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih Ziouv ganh korv-lienh tengx naaiv deix mienh muoz jangx taux Yunh Haan Saeng nyei fun, dongh ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh oix fongc horc maengc bun Ziouv. Tov meih korv-lienh tengx ninh mbuo haih mbenc ninh mbuo nyei ziangh maengc, mv dungx bun ninh mbuo namx hnyouv baamh gen nyei jauv, mv baac bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih nor, bun ninh mbuo nzieqc nzingc hnyouv mangc dingc Ziouv Yesu mbenc ninh mbuo nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong fu-sux meih, weic zuqc Ziouv nyei ndau wuov lingh za'gengh njang nzengc aqv. Gong qiemx zuqc gong-mienh camv nyei. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih buatc ninh mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv. Yie mbuo dengv jienv ninh mbuo nyei hnyouv daux gaux, dengv ninh mbuo nyei lingh wuonh, aengx caux jienv ninh mbuo jorm hnyouv a'hneiv. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv mv zeiz mv daan ih dauh hnangv, mv baac mienh muoz-doic aac, yie mbuo daux gaux weic mienh, yie mbuo Iu-Mienh, mienh lunx mienh haih maaih hnyouv hnamv Ziouv, aengx haih fongc horc maengc weic zoux Ziouv nyei gong. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong heuc yie mbuo mienh muoz-doic haih souv jiez sin daaih fu-sux maengc zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo naaiv zorqv ih muonz ndau wuov jiu tong doic nyei jauv, daux gaux nyei jauv yiem naaiv dienx taaih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Yie mbuo ceng meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. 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 Laah, meih guon jienv maaih mv bei mv haiz qiex oc. O, hnangv naaiv yiem da'yietv kangv oc, mbuo duqv jiez gorn jiu tong caux deix mienh muoz, mbuo yaac aengx duqv daux gaux weic deix mienh muoz. Aengx gan deix mienh muoz dongh mv gaengh duqv jiu tong daaih, mv gaengh duqv fiev qiemx zuqc daux gaux nyei jauv haaix dangh jiu tong daaih oc. Cuotv liuz daux gaux nyei jauv aengx jiu tong deix ganh nyungc nyei jauv daaih orqc, bun mbuo duqv hiuv deix yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor orqc, zoux deix haaix nyungc gong fai. Liuz aav lamh mbenc jienv, aav lamh taux Yesu cuotv seix zipv, mbuo duqv mbenc jienv fai, fai cuotv mingh zunh deix kuv fienx fai orqc, hnangv naaiv nor jiu tong deix daaih mbuox doic orqc, kaeqv. Hiuv nyei oc. O, saeng-dingc oc. O, ok. O. Gorqv kaeqv เปิดไมค์ด้วยค่ะ nor, gorqv kaeqv ganh koi nyei hnangv. Tov zuiz, yie ganh guon zuqc yie ganh, yie ganh guon zuqc yie ganh. Tov zuiz, yie mbuo i buo dauh hnangv nor maah, maaih deix hnyangx-jeiv naaiv la'kuqv camv oc. Zinh ziangx dauh ndau wuov วิไล ga'naaiv, วิไลลักษณ์ orqc, jang yie mbuox meih gorngv วิไลลักษณ์ ndau wuov, วิไลลักษณ์ wuov ninh heuc tengx daux gaux weic deix i hmuangv hnangv daaih meih hiuv nyei. Laanh deix i dauh nor hnangv nor meih gorngv deix gaax. Dongh deix, dongh วิไลลักษณ์ ninh gorngv i hmuangv naaic maaih haaix dauh? Dongh meih hiuv nyei. วิไลลักษณ์ naaiv se ninh mbuo i hmuangv, ninh caux ninh m'jangc dorn ninh mbuo yiem Namh Pan jiu-baang oc. Zoux wuov dorh, zoux wuov jiu-baang nyei bieiv zeiv yiem wuov Namh Pan jiu-baang, dorh Namh Pan jiu-baang oc. Daux gaux weic deix hmuangv, deix mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic oc. Laaix nor meih ganh mangc gaax maaih deix haaix dauh fai za'gengh gorngv daux gaux weic dorh liuz lakv nor orqc, dorh liuz lakv, tov daux gaux weic deix dorh liuz lakv oc. Hnangv daaih ninh nyei, zanc ninh fiev daaih ninh gorngv laengz zingh mbuox buo dauh fin-saeng oc. Ninh gorngv, laengz zingh oc. Da'nyeic mbuo daux gaux weic meih hiuv duqv gorngv dorc nor gengh maaih baengc kouv nyei oc, maaih baengc kouv nyei. Zanc-zanc hnangv lorz ndie-sai fai oc, tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Caux dauh Wuonh Kuonx, Wuonh Kuonx fin-saeng aac, ninh yiem Meiv Janv oc, hnangv nor duqv deix mbiungc fai juangv namx fai, ninh fiev deix naaiv ninh gorngv mangc jienv oc, laengz zingh oc. Ninh benx yietc dauh gorx, fin-saeng gorx mbuo longx hnyouv aqv. Maaih camv dauh nyei oc. Se gorngv mbuo mv fiev hiuv dauh nor mv duqv dongz mbuo yie mbuo aqv. Laanh mangc gaax dauh fai maah. Aengx caux naaiv dauh, aengx caux jienv naaiv dauh Gau Dangx oc, Gau Dangx oc. Ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux bun yie nyei sienx fim haih henv oc. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv oc, tipv hnyouv qaqv bun meih, bun meih maaih sienx fim henv, Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Hnangv naaiv nor, Gau Dangx oc. Liuz laengz zingh oc, jangx wuov, Qiem Bun Nutv aengx caux jienv ganh dauh duqv jiu tong daaih oc, dongh wuov gorx-kaeqv guon jienv ninh nyei qiex wuov oc. Hnangv nor ninh jienv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo mienh muoz duqv jiu tong daaih oc, dangh maaih maanc aengx jiu tong deix fienx daaih oc, fai daux gaux nyei hlo dauh oc, fai maaih deix nyungc oc jiu tong gunv jiu tong daaih, mbuox deix yie mbuo fai oc, laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc nyei jauv fai gunv jiu tong daaih. Liuz norm ziangh hoc mbuo jiez gorn mangc deix dien Ging-Sou ndaangc ga'kaeqv bun dauh dauh kang mbuo, bun Jiex Benx Fin-Saeng taan doqc Ging-Sou bun mbuo oc, orn mbuo hnyouv bun mbuo duqv mangc ndaangc liuz. Jiex Benx Fin-Saeng taan ziangx liuz mbuo aengx dingh dangh, mbuo aengx daux gaux, aengx caux jiu tong caux mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor. Ih muonz mbuo Ging-Sou nor mv ndaauv oc, yietc dauh mv ndaauv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mv nangc ndaauv. Mv nangc ndaauv, fin-saeng mbuo mv nangc ndaauv nor, ndau yie mbenc zuqc yietc norm ziangh hoc nor lorqc, mv baac zuqc naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz, se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv juangc jienv. Yie hnamv taux mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo hnamv taux sienx fim nyei jauv, mbuo hnamv taux mbuo yiem naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv nor se, mbuo baamh mienh naaiv mbuo caux maaih camv nyungc oix zuqc borngz oc. Mbuo oix zuqc hiuv gorngv mbuo maaih sienx fim zeiz nyei, mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mv zeiz mbuo zoux, mv baac hnangv haaix nor mbuo nyei maengc haih goiv yienc tiuv hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux naaiv se mbuo zuqc borngz, zuqc borngz, zuqc borngz nyei liuz naaiv, mbuo borngz camv, borngz jienv mingh, mbuo bangc Tin-Hungh borngz jienv mingh nor mbuo duqv hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ih muonz nyei ndau wuov hoc dauh yie oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux ndau wuov Noyaa oc. Noyaa nyei maengc weic zuqc yie ganh duqv doqc Tin Deic Douh da'luoqc zaang. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor mbuo koi jienv mingh yietc duqv nyei, mv baac mv maaih nor mbuo lomh nzoih doqc, yie doqc liuz nor daaih yie oix gorngv taux ninh nyei maengc. Weic haaix diuc ih muonz yie ginv ninh nyei maengc daaih bun mbuo maaih qangx caux jienv zaah mangc nor mbuo buatc Noyaa benx yietc dauh maaih sienx fim. Se gorngv haaix dauh gorngv maaih sienx fim nyei mienh nor, ninh mbuo zuqc biux mengh cuotv ninh nyei sienx fim oc. Ndau wuov Hipv^lu 11 zaang da'7 yiemc gorngv taux Noyaa maaih sienx fim ninh ziouc gapv nzangv. Hnangv naaic se gorngv bun cing gorngv yietc dauh maaih sienx fim nor, ninh oix zuqc biux mengh cuotv ninh nyei sienx fim dongh ninh maaih nyei oc. Hnangv naaic, ih muonz mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh zeiz nyei oc. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz camv dauh dongh daaih bieqc naaiv dienx taaih mangc, nzengc camv sienx nyei. Liuz aeqv, hnangv naaic mbuo sienx nyei fim naaic mbuo hnangv haaix nor biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc oc, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc naaic hnangv haaix. Liuz nor mbuo zorqv Noyaa nyei maengc daaih beiv mangc. Weic zuqc Noyaa nyei ziangh hoc oc, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh buatc yiem lungh ndiev mienh naaic benx yietc zungv benx orqv mienh, zoux waaic, zoux waaic jienv mingh. Mv baac maaih yietc dauh yiem naaic se Noyaa. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou ndaangc oc. Tin Deic Douh da'luoqc zaang oc, da'9 mingh taux 22, mv baac yie doqc ginv doqc dongh ndau longc jienv nyei dorngx liuz dangh yie wuov deix yie nzutv zunv oc. Yiem naaiv mingh gorngv Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh, wuov jaax lungh ndiev kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Qem, Haam caux Yaafetv. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc waaic nzengc weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic buangv nzengc lungh ndiev. Mangc maah! Liemh ninh mbuo liemh ndau-beih yie oix mietc nzengc. Liuz aengx setv mueiz, Tin-Hungh mbuox Noyaa yiem taux setv mueiz 22 wuov yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv Noyaa, Noyaa ziouc ei jienv zoux nzengc. Ndau wuov ih muonz mbuo buatc taux Noyaa nyei maengc nor, oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux ndau wuov yietc nyungc dongh wuov longc jienv haic oc, bun taux ndau wuov mbuo yiem naaiv baamh gen se mbuo hiuv gorngv Noyaa benx yietc dauh kuv mienh. Noyaa maiv gunv mbuo buatc taux lungh ndiev, Tin-Hungh mangc lungh ndiev mienh yietc zungv se haaix nor? Ging-Sou gorngv waaic fai benx orqv mienh. Mbuo jangx taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mbuo yiem nyei lungh ndiev yaac hnamv daaih leih mv go oc, Noyaa nyei lungh ndiev. Naaiv mbuo benx daauh nzunc dongh mbuo buatc Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz oc, mietc lungh ndiev mienh. Liuz aengx maaih yietc nzunc dongh mbuo zuov jienv naaic se dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc. Naaiv se zien nyei. Liuz naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mangc njiec, yiem gu'nguaaic tin-dorngh mangc njiec liuz buatc lungh ndiev mienh hnangv nor maaih orqv sic zoux zuiz. Tin-Hungh dingc hnyouv liuz, Tin-Hungh mbuox Noyaa. Weic haaix diuc Tin-Hungh mbuox mv deix jauv Noyaa? Weic zuqc Noyaa benx ndau wuov yietc dauh dongh maaih sienx fim. Ging-Sou gorngv ninh benx kuv mienh. Noyaa zoux kuv mienh. Ninh zoux kuv mienh weic haaix diuc? Ninh zoux kuv mienh weic zuqc ninh ndau wuov gan longx Tin-Hungh. Kuv mienh mv zeiz gorngv mbuo zoux kuv sic. Kuv mienh mv zeiz gorngv mbuo ndau wuov benx mienh longx mienh, mv zeiz nor eix leiz. Ging-Sou gorngv taux kuv mienh naaic se weic zuqc ninh gan longx Tin-Hungh. Ninh gan longx Tin-Hungh, ninh benx kuv mienh weic zuqc ninh maaih sienx fim. Mbuo nyei maengc dongh Tin-Hungh funx mbuo benx kuv mienh oc, mv zeiz gorngv, ov, ih hnoi yie ndau wuov zoux longx liuz Tin-Hungh a'hneiv mbuo, naaic se mbuo bieqc hnyouv, mv baac mv zeiz Tin-Hungh funx. Tin-Hungh funx mbuo benx kuv mienh se mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, hnangv naaic se gorngv ih muonz haaix dauh mv gaengh sienx Tin-Hungh fai ni, mbuo mangc naaiv dienx taaih oc, laengz zingh Tin-Hungh bun maaih dienx taaih hnangv naaiv. Mbuo maiv haih benx kuv mienh. Zeiz hnangv, mbuo maiv haih benx kuv mienh se gorngv ei mbuo zoux nyei jauv. Mv baac Noyaa ninh benx kuv mienh naaic, weic zuqc ninh maaih sienx fim. Ninh nyei sienx fim yaac mv zeiz sienx ninh ganh nyei qaqv fai sienx ninh nyei cong-mengh, mv baac ninh nyei sienx fim se yiem Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu nor, Tin-Hungh funx mbuo benx kuv mienh. Kuv mienh naaiv eix leiz mv zuqc Tin-Hungh nouz, eix leiz daic liuz duqv faaux tin-dorngh. Naaiv se kuv mienh nyei eix leiz. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh mv maaih yietc dauh benx kuv mienh cuotv liuz Noyaa weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc Noyaa ninh kaux sienx fim caux Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv hnoi jiex hnoi ninh gan longx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo maaih qangx yiem naaiv buatc camv dauh nyei bieqc daaih caux jienv jiu tong, yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mv duqv buangh doic fai ni, mv baac sienx gorngv mienh muoz yietc zungv gan longx Tin-Hungh. Mbuo gan longx Tin-Hungh naaic biux mengh taux mbuo maaih nyei sienx fim. Zeiz nyei fai? Haaix dauh gorngv maaih sienx fim, ndau wuov benx kuv mienh nor, dongh mangc ninh nyei maengc ninh gan longx Tin-Hungh hnangv haaix nor naaic biux mengh taux ninh maaih nyei sienx fim. Weic naaiv Noyaa benx yietc dauh dongh gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv ninh benx kuv mienh. Weic haaix diuc Tin-Hungh funx ninh zoux benx kuv mienh? Weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh ei jienv Ziouv njaaux fai ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mv zeiz ei nyungc hnangv oc. Mv baac Ging-Sou gorngv ei zoux nzengc. Mv aqc, maiv hungh hec. Zeiz haaix zoux nzengc naaic maiv hungh hec. Nzunc baav mbuo haiz Ging-Sou mbuox mbuo, mbuoqc naaiv mbuoqc naaiv zuqc zoux, mbuo haiz oix zoux nyungc liuz aengx haiz maaih nyungc zoux mv gaengh taux haiz mv oix zoux aqv. Mv baac naaiv buatc peix fuc nyei dongh mv dauh Noyaa ninh maaih maengc haih zoux duqv weic haaix diuc? Yie sienx gorngv ninh zoux duqv mv zeiz weic ninh ganh nyei qaqv. Ninh zoux duqv weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Liuz, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, ninh haih bun mbuo haih hingh jiex mbuo ganh nyei aapv eix duqv. Se gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo nyei aapv eix naaic maaih ziex nyungc nyei, hitv dangh mv a'hneiv mienh fai ni qiex jiez fai ziex nyungc oc, mv baac mbuo zuqc borngz. Hnangv naaic mbuo haih hingh jiex mbuo nyei aapv eix, hingh jiex yietc zungv naaic se zuqc bangc Singx Lingh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo nyei mbuo mv nangc oix lorqc, hnangv daaih gorngv mbuo haiz hnyouv im fai haiz qiex jiez fai mv nangc buangv hnyouv maaih ziex nyungc bieqc daaih taux mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc mbuo yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo hiuv duqv nyei, mv zuqc gorngv yaac maiv hiuv aqv. Gorngv ziex nyungc dongh baeng mbuo, bun mbuo haih leih go Tin-Hungh, yaac aengx bun mbuo, mbuo ganh nyei aapv eix nyungc baav mbuo yaac duqv zuqc hnangv nor zuqc borngz taux hingh weic haih benx dongh yietc dauh sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic mv deix jauv naaic ninh hnangv jangx benx yietc nyungc dongh zatv jienv mbuo, ngatv jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz ndo nyei, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo dongh yiem oc. Mbuo sienx Tin-Hungh maaih Ziouv nyei Singx Lingh nor, mbuo maaih Singx Lingh nyei qaqv, ndau wuov yiem lingh wuonh cuotv daaih, liuz haih ndau wuov caengx duqv hingh mbuo ganh nyei aapv eix fai haih gunv jienv, hnangv Ging-Sou gorngv, haih gunv jienv mbuo nyei aapv eix, liuz zoux cuotv daaih ei Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Noyaa se benx yietc dauh. Weic naaiv ninh maaih gong buo nyungc dongh Tin-Hungh bun ninh zoux zeix haangh. Noyaa ninh zoux buo nyungc gong hniev haic nyei oc. Nzunc baav mbuo hnamv taux ih jaax hnoi, mbuo yietc dauh mienh naaic zoux nyungc gong mbuo haiz hniev haic, zoux mv hingh zeix haangh liuz mbuo haiz oix zoux ganh nyungc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie buatc Gorx-Kaeqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng buatc ninh mbuo gengh jorm, maaih gong camv nyei, mv baac buatc hnoi-hnoi online duqv oc. Naaiv ninh mbuo gengh jorm hnyouv haic nyei liuz nor yaac hnamv daaih ninh mbuo mv baac mv zeiz gorngv mv maaih gong zoux liuz, norm-norm ziangh hoc haih cuotv online, hnamv daaih ninh mbuo mv baac gong camv gauh lorqc. Mv baac weic zuqc mbuo maaih hnyouv, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mbuo haiz oix maaih buonc ceix mienh muoz nyei hnyouv, mienh muoz nyei lingh wuonh, nor mbuo longc qaqv hnangv jangx zanv mbuo nyei ziangh hoc guangc ganh nyungc aqv. Daaih naaiv longc ziangh hoc hnangv naaiv. Naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, Noyaa ninh maaih buo nyungc gong lingc, longx haic nyei gong dongh Tin-Hungh bun ninh zoux. Da'yietv nyungc gong ninh se zuqc gapv nzangv. Mbuo se hnamv mangc gaax, mienh muoz-doic, mbuo gapv yietc poux nzangv naaic longc ziangh hoc ndongc haaix lauh. Jomc baav mbuo dauh baav mienh naaic zoux yietc nyungc gong liuz nor, mbuo mv haih zoux ganh nyungc. Yie yaac benx yietc dauh mienh zoux haaix nyungc gong, gengh mangc dingc nyungc gong hnangv, ganh nyungc gong nor ninh zoux mv nangc haaix mingh aqv. Naaiv ninh, Noyaa ninh gapv nzangv, gapv nzangv daan gapv nzangv ninh yaac zuqc hnangv nor, zuqc mingh zorqv saeng-kuv zeiz haah, yietc doix yietc doix nyei zorqv daaih bieqc nzangv. Mv daan mbuo naaic ninh zuqc mbenc hnaangx, lorz lai-hnaangx, lorz nyanc hopv nyei jauv weic haaix nyungc? Weic zuqc yiem naaic nzangv gu'nyuoz nor gorngv mv maaih lai-hnaangx, weic saeng-kuv yaac zuqc lorz, weic ninh mbuo ganh hmuangv doic hietc dauh yaac zuqc lorz. Naaiv benx yietc nyungc gong camv haic nyei gong. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Noyaa ei nzengc, ei jienv Tin-Hungh zoux. Ninh gapv nzangv nyei ziangh hoc ninh yaac mv zeiz gapv ei ninh nyei hnyouv oc. Tin-Hungh mbuox ninh oix zuqc mbu'ziex ndorqc mbu'ziex ndorqc. Mbuo buatc naaiv benx yietc nyungc maaih sienx fim nyei mienh nor, za'gengh ei nzengc nzunc baav ninh mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv, mv baac oix zuqc ei Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh bun Noyaa gapv nzangv, se gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo aengx nzuonx mingh mangc oc. Mbu'ziex ndorqc ndaauv, mbu'ziex ndorqc naaic muonc gorngv, mv baac Noyaa zuqc jangx jienv ei jienv naaic. Mv zeiz gorngv, ov, gapv, ndau wuov ninh gapv gorngv ninh haiz pai gau ndiangx hniev liuz nor, ov, tov jamv nangv deix gaax, norm zangv hlo haic, tov faix deix duqv nyei fai oc. Hnangv ei mbuo nor mbuo haiz, ov, hnangv naaic zeiz hnangv, oix longc nzangv gauh faix deix, mbuo haiz kouv mingh goix gau ndiangx naaiv, ov, tov gauh faix deix nor mbuo mv zuqc goix ndiangx camv. Ei mbuo nor mbuo oix hnangv naaic. Mv baac Noyaa, Ging-Sou mv duqv gorngv ninh tov zoux nzangv faix deix, mv baac Ging-Sou nzutv zunv ninh gorngv zoux nyei ninh ei nzengc. Naaiv benx nyungc yie ganh yaac hoqc hiuv oc. Nzunc baav mbuo biux mengh mbuo maaih sienx fim nyei jauv naaic, gorngv mbuo za'gengh ei nzengc Tin-Hungh nyei waac fai hnangv haaix oc. Maiv haaix dauh hiuv lorqc. Meih haih gorngv meih ei nzengc fai mv ei nzengc, mbuo ganh hiuv nyei gorngv mbuo ei nzengc fai mv nzengc. Liuz mbuo zoux naaiv longc jienv nyei bun taux mbuo, se gorngv mbuo hnangv naaiv hoqc hiuv nor mbuo ganh yaac duqv hlo faaux yiem sienx fim. Mbuo hoqc hiuv zoux nyei jauv, ih hnoi mv buatc haaix nyungc, mv baac nqa'haav 5 hnyangx 10 hnyangx mingh wuov ndaangc hingv, mbuo maaih sienx fim nyei mienh oix biux mengh cuotv. Noyaa nyei maengc yie sienx gorngv ninh mv baac caux Tin-Hungh yiem. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv ninh gan longx Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv ih hnoi gan longx Tin-Hungh liuz gaux aqv. Mv baac ih hnamv daaih ninh duqv mbuox gan longx Tin-Hungh nyei mienh nor, bun cing ninh cuotv seix daaih nyei ziangh hoc zoux jienv daaih, zoux jienv daaih taux ih zanc ninh duqv mbu'ziex hnyangx naaic, bun cing gorngv ninh mv zeiz gorngv ih hnoi jangx zoux, mv baac jiex daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx mv bei, ninh longc hnyouv caux Tin-Hungh doix, weic zuqc ninh maaih sienx fim liuz ninh siou liouh ninh nyei sienx fim mv bungx lorz, yaac zanc-zanc hnangv jangx yungz jienv ninh nyei sienx fim. Hnangv mbuo gapv douh nzauc oc, zanc-zanc zorqv nzangc wuov nzuiz jienv weic mv bun douz daic, weic yungz jienv mbuo nyei sienx fim, yungz jienv mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se longc jienv haic. Naaiv buo nyungc gong ninh yaac ei jienv zoux nzengc. Naaiv benx nyungc duqv hoqc hiuv oc. Yie ganh yaac hoqc hiuv gorngv, ei Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong oc, nzunc baav haaix nyungc gong fai Tin-Hungh heuc mbuo zoux nor, mbuo zoux duqv taux yaac oix zuqc hnangv nor, a'hneiv nyei zoux. Weic naaiv cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh ih muonz zien-zien nor oix hitv kuonx. Mv baac gorx-kaeqv hello daaih fin-saeng, duqv kuonx tov daaih aqv. Yie daaih, yie gorngv daaih kungx nyei lorqc, daaih yiem biauv nyei oc. Mv baac yietc gau nor, mv nor leiz-baaix hnoi yietv ziangx nor haiz mbai oc, weic zuqc zunh doz mbenc jiu-baang liuz nor haiz oix dingh aqv. Mv baac yaac longx hnyouv haic nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv caux gorx-kaeqv caux lai jien saeng duqv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih. Naaiv se Noyaa nyei maengc liuz, setv mueiz mbuo buatc taux nqa'haav laai Noyaa aengx maaih yietc nyungc. Ninh ndau wuov duqv Tin-Hungh mbuox ninh taux nqa'haav hingv nyei jauv maaih i nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix mbuox nyungc baav mbuo. Da'yietv, mbuo samx mangc wuov dongh haaix dauh dongh ninh mbuo gan nitv fatv Tin-Hungh nor, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix, duqv buatc ndaangc hingv. Tin-Hungh mbuox Noyaa nyei i nyungc se da'yietv nyungc, Tin-Hungh oix mietc naaiv lungh ndiev mienh nyei zuiz, oix bun wuom yiemx lungh ndiev. Mv nyungc, mv norm fienx naaiv maiv haaix dauh duqv haiz, mv baac Noyaa duqv haiz. Naaiv yietc nyungc fienx. Yiem naaic Tin-Hungh aengx mbuox ninh yiem Tin Deic Douh 6 zaang 18 yiemc taux Tin-Hungh mbuox ninh gorngv Tin-Hungh oix njoux ninh nyei maengc. Naaiv benx ndau wuov kuv fienx, aengx kuv fienx weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mv zuqc daic. Hnangv naaic, naaiv benx yietc nyungc fangx bun taux ih hnoi mbuo yiem naaiv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac nor, bun mbuo hiuv gorngv naaiv norm fangx yaac beiv taux Ziouv Yesu. Naaiv deix fangx yaac beiv taux Yesu, nyei yaac nyei jauv-louc yaac beiv taux Yesu. Se gorngv ih hnoi meih caux yie lomh nzoih sienx Tin-Hungh, maaih sienx fim kaux Yesu nor, Tin-Hungh yaac laengz fih hnangv taux setv mueiz mbuo mv zuqc daic, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Tin-Hungh dingc zuiz ziangx oc, naaiv lungh ndiev Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz benx da'nyeic nzunc. Naaiv benx da'yietv nzunc. Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh dingc hnyouv liuz aqv, maiv haaix dauh haih goiv duqv oc. Maiv haaix dauh goiv, maiv gunv oix maiv oix, dauh dauh oix zuqc buangh dongh Tin-Hungh dingc hnyouv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh se benx ei jienv Tin-Hungh dingc daaih hnangv. Hnangv naaic maiv gunv meih oix maiv oix, mv zeiz longc jienv. Longc jienv se Tin-Hungh dingc gorngv oix zuqc dingc zuiz nor, lungh ndiev mienh oix zuqc daic nzengc aqv. Cuotv liuz Noyaa zeiz nyei fai? Weic zuqc Noyaa maaih sienx fim. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh gorngv oix dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz taux Yesu daaih nyei hnoi. Taux wuov norm hnoi, mv gunv meih oix maiv oix, meih oix zuqc buangh. Mv baac mbuo haih simv duqv se ih hnoi mbuo sienx Yesu. Mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, bun cing gorngv mbuo yietv sienx liuz Yesu, bun cing mbuo muangx hnangv Noyaa muangx Tin-Hungh nyei waac liuz nor, taux wuom yiemx nyei ziangh hoc ninh za'gengh duqv njoux. Weic naaiv mbuo taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, gengh dingc zuiz naaic, mbuo dongh sienx ninh nyei mienh yaac duqv njoux. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Hnangv naaic mienh muoz-doic, ih muonz se gorngv haaix dauh mv gaengh sienx Yesu fai haaix dauh mv gaengh hiuv dingc nor, mv dungx bun guangc ziangh hoc. Mv baac bun mbuo hiuv duqv dingc ih hnoi yie sienx Yesu liuz duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo sienx nyei, sienx liuz Yesu nor, naaiv benx sienx fim dongh mbuo nanv wuonv taux Yesu daaih nyei hnoi oc. Hnangv naaic se gorngv nzengc mbuo naaiv oc, bun mbuo hnoi jiex hnoi gan longx Tin-Hungh. Mbuo naaiv oc, tov ninh ceix fuqv. Gorngv lauh buatc lai jienv fin-saeng caux aav lamh njormh aqv oc. Se muangx jienv mingh oc, maaih eix leiz, gengh maaih eix leiz mienh muoz, gengh zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih benx hnyouv qaqv bun jiex mienh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo mingh juangc jienv mangc Ging-Sou, duqv mangc taux Noyaa nyei maengc oc. Mbuo zuqc jienh nyei zoux gong oc. Hnangv naaiv nor hnangv jangx jiex mienh fin-saeng gorngv nor, meih caux yie daaih maiv nyungc gong-ngaangx zoux, zanc-zanc online. Se hnangv jangx jiex mienh fin-saeng gorngv nor, mbuo haiz hnamv Tin-Hungh, mbuo oix maaih buonc, oix lorz qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor hnangv jiex mienh fin-saeng gorngv nor, o, ih hnoi leiz-baaix hnoi oix hitv kuonx aqv. Ndorm yie jiez sin juqv norm, jiez sin juqv norm jiex diqv jiez sin daaih, niouv jienv cie mingh jiex Huei Naang Nyiuv laangz, Huei Naang Nyiuv jiu-baang mingh 40 norm, la'bieiv-dongc 40 kilo jauv oc, mingh naaic faaux mbong oc, jauv ngau nyei mingh taux jiex cie zungv nquin nzengc, fu'jueiv cie nquin nzengc, meih mbuo, tengx mbuo caux jiu-baang doic zoux leiz-baaix orn baac hnyouv, aengx niouv jienv cie nzuonx taux biauv buo norm biei norm aqv, lamh buo norm biei norm lungh hmuangx aqv oc. Liuz aengx fu'jueiv aengx oix mingh bieqc mungv mingh maaiz ga'naaiv, aengx niouv jienv cie dorh jienv fu'jueiv mingh, dorh jienv fu'jueiv mingh, tengx mbuo mingh maaiz baac ga'naaiv liuz aengx, o, mangc horqc gaeng nyanc wuov phở, nyanc gueix dioux, dongh qaqv zapv zopv zapv zopv liuz niouv jienv cie futv-futv nyei nzuonx oc, nzuonx daaih koi computer daaih aengx, o, taux wuov รายการ cuotv aqv. Se weic gorngv, hnangv jiex gorngv mbuo oix maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh liuz jorm hnyouv oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh aqv. Gorngv taux kouv fai? Kouv nyei oc. Mv baac se oix maaih qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx a'hneiv haic nyei qangx oc, dongh mbuo duqv maaih qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Haaix zanc heuc taux meih, haiz meih oix deix, haiz meih mv haih gorngv waac-ciouv nor maah, heuc meih nor maah. Naaiv zeiz laah, hnangv Ziouv En fin-saeng gorngv nor, nzunc baav nor haiz mbuo kouv nyei nor haiz mv oix guaix ndiangx aqv. Haiz oix gapv nzangv faix deix wuov. Hnangv Ziouv En fin-saeng gorngv nor haiz nzangv hlo haiz kouv haic, gomv weic haaix diuc oix zuqc gapv norm nzangv ndongc naaic hlo nyei, mbu'ziex baeqv ndorqc, mbu'ziex baeqv zamh nor gengh hlo gorx, weic haaix diuc oix zuqc gapv norm nzangv ndongc naaic hlo, gapv faix deix mv duqv, Tin-Hungh aac oc. Guaix ziex diuh ndiangx, ndaam ziex diuh ndiangx za'gengh kouv nyei, haiz zoux nzangv faix deix. Mv baac nziex nzangv faix naaiv laah, taux nqa'haav norm hnoi wuom yiemx wuov, mbiungc-suiv imx oc, mbiungc-suiv imx, yiemx lungh ndiev wuov nor, o, nzauh loh, wuov norm ziangh hoc nor wuom yaac seix nor, mbuo nzangv faix mv dien hnangv nor, zueiz jienv naaic nzangv nor daaih, hnyouv mv ging yiem mv baengh orn, orn loic deix lorqc. Aengx liuz naaiv saeng-kuv hnyouv bieqc mv nzoih, bieqc daaih yaac ziepc gorx yiem jienv nor gengh se kouv gorx nor, mv nzunc naaiv gengh kouv aqv. Tin-Hungh hiuv mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc duqv horpc nyei. Meih caux yie nor daaih mv haiz ndongc haaix ndiangx, ndongc haaix hienv, ndongc haaix gomv, mbuo daaih zuqc mingh ndaam, zuqc mingh jauv lorqc, mv zuqc zoux nzangv faix oc laah, mv zuqc zoux nzangv faix oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, mienh muoz duqv zatv hnyouv qaqv daaih oc. Laengz zingh ih muonz Jiem En fin-saeng nyei taan nyei Ging-Sou. Ih muonz Jiem En fin-saeng taan liuz Ging-Sou gaux, mbuo mv i dauh mv zuqc taan lorqc, mbuo dorh mienh muoz caux jienv daux gaux duqv. Nor Jiem En fin-saeng taan daaih yaac longx haic oc, yaac maaih eix leiz longx haic njaaux duqv mbuo oc. Nor mienh muoz mbuo za'gengh oix zuqc jorm hnyouv nyei gan longx Ziouv Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei lorz qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo mv zeiz yiem dangh baav naaiv, mbuo mv zeiz yietc liuz yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem dangh baav hnangv, mv baac mbuo yiem nyei yietc liuz se yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor mbuo ih zanc nor mbuo maaih qangx yiem naaiv baamh gen mbuo gunv oc lorz qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor liuz aeqv, hnangv naaiv nor mbuo aengx mingh jiu tong deix mienh muoz, mienh muoz, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong deix mbuo maah, sekv-sekv nyei bueix njormh nzengc nyei mborqv. Maaih camv dauh fiev daaih lorqc laah, maaih camv dauh fiev daaih, maaih camv dauh fiev daaih nyei. Bueix jienv muangx duqv nyei mv baac mv duqv gaengh njaanh oc. Bueix muangx duqv nyei. Ok, mangc gaax maaih deix dauh, ok, naaiv mangc gaax. Maaih dauh naaiv, dauh Meix Lai oc, heuc Meix Lai nor laac, ninh gorngv, o, ninh gorngv laengz zingh dongh mbuo daux gaux yiem naaiv dienx taaih, ninh gorngv daux gaux weic mienh muoz naaiv oc. Yaac aengx zunh kuv fienx yiem naaiv. Naaiv za'gengh oc, ninh heuc ninh gorngv daaih hnangv daaih mv duqv mbuox ninh heuc daux gaux oc, mv duqv heuc daux gaux. Naaiv se jangx yie hnamv daaih laanh meih buatc, yie buatc maaih dauh camv dauh heuc zuqc wuov, ninh heuc tengx daux gaux oc. Aengx caux dauh Fongc Zoih oc, Fongc Zoih Uv oc, Fongc Zoih Uv, wuov yiem Janx-Zei mienh muoz lorqc, ninh fiev daaih ninh gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng ziepc zuoqv nyei taan Ging-Sou. Ninh gorngv taux Jiem En fin-saeng lorqc se laengz zingh oc. Za'gengh buatc Ziouv bun nuqv ninh fiev daaih ninh gorngv dongh wuov mingh zunh wuov m'sieqv dorn wuic fai yiem wuov, yiem mouv naan, yiem mouv naan jiex daaih yietc hlaax wuov. Hnangv daaih ninh baaix hnyouv taux norm dorngx beiv yie, mv haiz ninh gorngv taux. Laanh maaih mangc gaax maaih haaix dauh fai maah? Naaiv Ziouv bun nuqv yietc fiev daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem คลองลาน oc, yiem wuov คลองลาน หมู่ 16 wuov oc, ninh mbuo yiem Ba'miuh laangz wuov liuz wuov laangz ziouv yaac a'hneiv nyei koi qangx daaih bun zunh kuv fienx yiem wuov Janx-Ba'miuh nyei hnyangx nor oc. Hnangv naaiv nor liuz คลองลาน jiu-baang yaac duqv mbenc jienv oix zunh kuv fienx yiem naaiv norm Janx-Ba'miuh nyei siang-hnyangx oc. Nor tov daux gaux weic deix oc nor oc. Hnangv naaiv laengz zingh nor diuh mbuo daux gaux weic oc, คลองลาน jiu-baang zunh kuv fienx oc. Hnangv naaiv nor liuz aengx laah, ndau wuov maaih dauh ndau wuov heuc Sudaa, naaiv maaih camv dauh nyei oc. Laah, meih buatc Sudaa nyei fai? Meih buatc nyei saah? Sudaa Saeqv Dengx wuov. Ninh gorngv heuc daux gaux weic, tov mbuo tengx jienv daux gaux weic, daux weic, daux gaux weic Yienh Yienc norm beiv, Yienh Yienc norm beiv oc. Oc, ninh gorngv ninh ndorpc zoux fu'jueiv ga'naaiv cie camv. Daaih ninh ndorpc cie beiv oc, ninh nor zaux mun aac. Yie zaaux mun ninh fiev daaih. Sudaa Sesen se yie buatc nyei mv baac dongh ninh fiev deix nzaangc nor yie buatc wuov Luc Zou, Luc Zou meih nyei Luc Zou nauz nyei fun, Luc Zou nauz nyei nyaam. Hnamv daaih daux gaux weic, daux gaux weic hnamv daaih maaih ndau wuov heuc Yienc, Yienc nor, mv baac heuc Yienc, Yienc nor, Yienc, Yienc, Yienc fai? Heuc Yienc, daaih ndorpc cie zaaux mun nor oc. Daux kouv deix mv bei, deix mbuo daux gaux weic oc. Ok, deix mbuo daux gaux weic oc. Liuz hnangv nor. Daaih Sudaa naaiv dongh ndau wuov dorh liuz lakv nyei sieqv wuov saah? Zoux nyei fun-nyaam oc, nyei fun-nyaam beiv. Zoux nyei fun-nyaam se laengz zingh oc, laengz zingh. Naaic Cing oc, Naaic Cing nyei m'sieqv dorn oc. Ok. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yaac duqv jiu tong. Dauh meih laai gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Haaix zanc yaac yiem naaiv dienx taaih daux gaux weic mienh muoz yaac zunh kuv fienx za'gengh laengz zingh camv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nor hnangv naaiv nor naaiv duqv jiu tong daaih liuz daaih Fongc Zoih Uv ninh gorngv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh oc fin-saeng mbuo, laengz zingh dongh wuov duqv njaaux Ging-Sou yaac taan Ging-Sou, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tipv qaqv bun nor. Laengz zingh oc, laengz zingh. Lorz Cing Ciouv Caan oc, yiem jiex hueih naaiv nyiuv jiu-baang oc, ndorm duqv mingh wuov caux ninh mbuo zoux leiz-baaix duqv orn hnyouv, hnangv haaix duqv buangh doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Jiex benx fin-saeng aac, buatc deix haaix dauh mienh muoz fai? Buatc dauh naaiv heuc ธีรพงษ์ เหลืองตรงกิจ naaiv fai? ฝากอธิษฐานเผื่อ แต่ว่า Sengx Fin oc, ninh เป็นโรคหัวใจโต yiem Mungv Naan. Benx mba'nziu nyei baengc oc, benx mba'nziu nyei baengc. Mba'nziu baengc. Ok, ok, nor ga'kengx norm ziangh hoc yie aengx longc ziangh hoc daux gaux weic deix mienh muoz, yie duqv fiev duqv camv dauh nyei yiem naaiv liuz, diev daux gaux weic naaiv deix mienh muoz liuz, dangh mienh muoz mbuo maaih qangx maaih hnyungv qiemx zuqc daux gaux weic fai oix maaih hnyungv jiu tong daaih hnoi nor gunv fiev daaih oc, fiev daaih oc, fiev bieqc daaih liuz dangh mbuo juangc jienv mangc liuz, dangh ga'kaeqv mangc jienv oc. Liuz dangh zinh kang nor bun ga'kaeqv daux gaux weic. Hnoi yie daux gaux weic oc naaiv, korng nanv jiu-baang oc, mbuo zunh kuv fienx Sudaa gorngv tov daux gaux weic Yienc, Yienc ndorpc cie wuov jiu-baang doic hnamv daaih, daaih dongh wuov dauh dorc oc wuov. Liuz aengx daux gaux weic naaiv dauh Jang Gorx Leiz I Luoqc fiev daaih gorngv tov daux gaux weic Wuonh Cing oc, ninh benx cancer oc, benx มะเร็ง kouv nyei nor. Aengx jienv วิไลลักษณ์ ประโยชน์สมจิต oc, tov daux gaux weic deix Win Hmuangv doic oc nor. Hnangv naaiv nor diev mbuo daux gaux weic oc. Aengx caux jienv dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv yaac fih hnangv nyei. Aengx zang taux naaiv dauh Gau Dangc oc, ninh gorngv bun sienx fim henv oc. Hnangv naaiv nor yie daux gaux weic meih oc, Gau Dangc aac, bun meih gunv jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei kouv naanc, mv baac mbuo gunv diev oc. Wuov mbuo taux wuov tin-dorngh mbuo yietc liuz duqv njien-youh baengh orn oc. Liuz aengx daux gaux weic oc, jangx Ziouv Fin-Saeng duqv doqc liuz wuov, ธีรพงษ์ oc, naaiv se yietc dauh oc jiu-baang doic yiem สันเจริญ oc. Ninh fiev daaih gorngv tov daux gaux weic deix Ceng Fin oc, ninh nyei mba'nziu hlo liuz aengx caux wuom liemh, wuom yiemx piom oc. Hnangv naaiv nor, ih zanc yiem jienv ICU, ICU se dongh ผู้ป่วยหนัก fai butv baengc hniev nyei oc. Hnangv naaiv nor yiem duqv buo norm leiz-baaix nyei nor. Hnangv naaiv nor za'gengh bun cing gorngv hniev nyei oc. Hnangv naaiv nor yie longc norm ziangh hoc daux gaux weic mv deix haaix dauh oc. Nor mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv, yie mbuo cingx daaih bangc meih, yie mbuo cingx daaih jouh meih, yie mbuo cingx daaih kaux meih, yie mbuo cingx daaih heuc taux meih. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo tov meih ganh korv-lienh jangx taux dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei naaiv Leiz I Luoqc gorx, dongh ninh jiu tong daaih gorngv tov daux gaux weic Wuonh Cing, ninh benx baengc, benx cancer baengc, Ziouv aac, gengh kouv nyei. Ziouv aac, yie mbuo gengh buatc taux naaiv norm baengc gengh hoic mienh nyei maengc camv nyei jiex dauh dongh ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh mv baac weic naaiv deix baengc daaih borngz ninh mbuo, hoic ninh mbuo nyei sin zaangc, hoic ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac Ziouv, jangx taux naaiv dauh Wuonh Cing fih hnangv nyei, tov meih ganh korv-lienh, tov meih jangx taux ninh, dongh ninh butv nyei baengc. Se gorngv yie mbuo Yie mbuo baamh mienh oix nyei se yie mbuo oix tov Tin-Hungh ganh tengx zorc naaiv dauh wuonh cing, tov meih ganh bun naaiv deix gaeng fai wuonh baeqc haih hanx jienv njiec, bun naaiv deix gaeng haih hanx jienv njiec, bun ninh sin zaangc haih henv jienv faaux, bun ninh sin zaangc haih borngz duqv naaiv deix baengc hingh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh bun ndie-sai bun nyei chemo fai baqv nyei ndie fai bun nyei chemo fai haih doqc duqv naaiv deix gaeng, doqc duqv naaiv deix baengc, bun ninh aengx henv faaux daaih, bun ninh aengx longx faaux daaih. Yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih, tov meih ganh orn hnyouv dongh ninh mau, dongh ninh hnyouv qaqv nzengc nyei ziangh hoc, dongh ninh sienx fim mau nyei ziangh hoc, tov meih ganh jaa tipv sienx fim bun ninh. Yie mbuo jangx taux naaiv วิไลลักษณ์ ประโยชน์สมจิต tov daux gaux weic ninh, ninh gorngv tov daux gaux weic ninh hmuangv doic. Ziouv, Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo hmuangv doic za'gengh yiem naaiv baamh gen yie mbuo za'gengh oix zuqc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo zoux auv zoux mienh, zoux nqox nyei mienh hnangv Ging-Sou njaaux nor, yie mbuo zoux auv nyei mienh yie mbuo oix zuqc mbuoqc zoux nqox nyei mienh hnangv yie mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc yie mbuo nyei Zaangc Diex, mbuoqc yie mbuo Yesu Giduc nor. Yie mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc hnamv yie mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang wuov nyungc nor. Ziouv, Ziouv, se gorngv yie mbuo zuotc, yie mbuo ei duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo nor, yie mbuo hmuangv doic maiv maaih la'nyauv nyei jauv aqv. Mv baac weic zuqc yie mbuo hmuangv doic, maaih hmuangv doic nyei jauv cingx daaih yie maiv muangx meih fai yie maiv mbuoqc meih, yie maiv hnamv meih, meih maiv hnamv yie fai yie oix nzaeng hingh, meih oix nzaeng hingh, cingx daaih zoux bun hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic camv, norm-norm hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic camv. Hnangv naaiv nor, Ziouv, Ziouv, tov meih ganh tengx hmuangv doic dongh meih zeix m'jangc dorn, zeix m'sieqv dorn daaih bun ninh mbuo maaih cai maaih doic. Tov meih ganh tengx bun ninh mbuo norm-norm hmuangv doic haih hnoi hnoi haaix ki haih maaiz Tin-Hungh zoux Ziouv dorh jienv ninh mbuo maengc laengz jeiv nyei hnangv naaiv dauh วิไลลักษณ์ nor, bun tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic oc, bun ninh mbuo gengh horpc fiem dongh eix mbuoqc Ziouv, laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, juangc jienv ceix hmuangv doic yaac dorh jiu-baang. Tov meih ganh tengx jangx taux dorh Liuz Lakv, dongh ninh butv nyei baengc, Ziouv aac, yietc dauh dorc gengh hnamv haic Tin-Hungh. Yie mbuo buatc ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh, mv baac dongh ninh oix zuqc borngz nyei baengc gengh kouv haic. Mv baac Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix baengc se hoic yie mbuo dangh baav naaiv baamh gen hnangv, mv baac yie mbuo yiem wuov tin-dorngh yie mbuo yietc liuz njien-youh orn-lorqc. Mv baac dongh yie mbuo yiem naaiv benx baamh gen dongh yie mbuo oix zuqc mun, oix zuqc diev nyei gengh kouv nyei. Tov ninh ganh tengx dorh Liuz Lakv bun ninh haih, da'yietv bun ninh haih maaih qaqv diev duqv. Liuz da'nyeic tov meih ganh korv-lienh yaac tengx ninh, bun ninh haih baengc haih longx jienv faaux, bun ninh sin zaangc haih henv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, jangx taux gau dangh tov meih ganh orn hnyouv ninh, bun ninh maaih sienx fim henv. Ziouv, mv gunv ninh nyei sin zaangc mau nyei jauv fai ba'nzaux mau nyei jauv, dongh ninh haih yangh jauv nyei fai, mv baac tov Tin-Hungh ganh jaa tipv sienx fim bun ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen dongh ninh oix zuqc buangh nyei naaiv deix baengc tong, maiv wangc siangx nyei sin zaangc, mv baac yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun yie mbuo duqv ndunh nyunh nzoih nyei sin zaangc, bun ninh maaih sienx fim, bun ninh maaih lamh hnamv, bun ninh maiv dungx faix hnyouv, bun ninh jorm hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih ganh tengx aengx jangx taux naaiv dauh ceng fin dongh ninh butv mba'nziu hlo, aengx wuom yiem piom, ih zanc bueix jienv ICU wuom ndau, โรงพยาบาล มุ่งนาน ndie-sai biauv i buo norm leiz-baaix aqv. Se bun cing gorngv gengh kouv nyei. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh, tov meih tengx, tov meih sung meih buoz, meih qaqv meih hanc maaiz buoz maanc zorc, zorc ninh, weic zuqc meih hiuv nzengc ninh mba'nziu hnangv haaix nor, ninh piom hnangv haaix nor, weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, meih hiuv duqv nyungc-nyungc nyei dauh Ziouv, zuqc meih buatc nyungc-nyungc dongh baamh mienh mv buatc, jauv mor mv hiuv nyei, meih zungv hiuv nzengc. Hnangv nor yie mbuo fungx bun meih, zorqv ceng fin nyei maengc fungx bun meih. Tov meih ganh tengx, tov meih zorc ninh, zorc ninh bun mienh, bun jienh mor zungv zieqv mbuoqc horngh haic gorngv, ov, ninh nyei baengc hnangv nor longx, weic zuqc naaiv dauh mienh se maaih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jangx taux naaiv korng-laanh jiu-baang dongh ninh mbuo oix zunh kuv fienx. Tov meih ganh bun ninh mbuo korng-laanh jiu-baang maaih qaqv maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo buangv nzengc Singx Lingh nyei qaqv weic zunh kuv fienx, weic duqv dorh mienh camv nyei daaih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv oc, tipv qaqv bun korng-laanh jiu-baang, tipv qaqv bun Manv Seng Fin-Saeng dorh jienv korng-laanh jiu-baang zunh kuv fienx. Nqa'haav laai mbuo jangx taux naaiv Su^ndaa oc. Su^ndaa gorngv tov daux gaux weic naaiv dauh yienh, dauh yienh dongh ninh ndorpc qiex ndortc, ndorpc qiex mun nyei, tov meih ganh korv-lienh yaac tengx ninh, zorc ninh, orn ninh hnyouv dongh ninh mun nyei, bun ninh nyei siepv-siepv nyei longx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zorqv naaiv deix zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz fungx yiem Tin-Hungh mbuoqc zaangc orn Tin-Hungh ganh zorc ninh mbuo. Laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Ok, hnangv nor ga'kaeqv maaih dauh jiu tong deix aengx maaih daux gaux weic fai hnangv nor? Yie buatc ndau wuov, naaiv ndau wuov, สิริพร oc, สิริพร สิริพร อัศวะไกรศรี oc, naaiv benx mienh Janx, lungh Janx nyei fingx oc, mv baac benx mbuo mienh oc. Ninh gorngv สิริพร ninh mv baac lungh Janx nyei mbuox. Ninh gorngv laah daux gaux weic ndau wuov Namh Gorqv, Namh Gorqv naaic, hnangv daaih meih hiuv yiem mouv naaic oc, Namh Gorqv jiu-baang. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix Jouh Yienc aengx caux jienv ninh nyei fun, aengx caux ndau wuov lengc jeiv nor ninh nyei fun, ninh nyei ndau wuov dorn oc, ih zanc yiem ห้อง ICU ninh gorngv benx ndau wuov สมาธิสั้น oc, ninh laaix สุขภาพไม่แข็งแรง dingh mbuo tengx daux gaux weic oc. Mv dauh สิริพร ninh duqv fiev daaih naaiv. Liuz diex dauh nor mv gaengh buatc, daaih mangc gaax, maaih dauh fai oc. Yie hnangv fin-saeng gorngv ninh mv gaengh bueix njormh loh, ninh mv gaengh bueix njormh, mv gaengh bueix njormh cuotv daaih tengx mbuo daux gaux fin-saeng. Liuz ga'kaeqv naaiv aengx jangx wuov Jiu Jiem Gux oc, Jiu Jiem Gux yiem wuov Hueix Naaiv Nyim jiu-baang oc, ninh mv haih mborqv zaangc daaih liuz ninh heuc daaih oc, ninh heuc daaih gorngv tov daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix ninh nyei da'yietv oc, gux nyei jaaiv mun oc, jaaiv mun, zaux mun, yangh maiv nangc duqv jauv oc, zoux mv duqv gong hnangv nor tov daux gaux weic Jiu Jiem Gux. Ninh aengx guen hnyouv taux ninh nyei maaih fu'jueiv fun camv nyei, dongh gaengh duqv daaih taux njoux en fai gaengh duqv taux sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor yaac daux gaux weic, yaac aengx daux gaux weic oc. Naaiv dauh ninh nyei aengx yietc dauh dorn oc, ปฏิกร oc, Gauh Saan, ปฏิกร รัตติกาล naaiv oc, yaac daux gaux weic Gauh Saan oc, bun Gauh Saan Jiu Jiem nyei dorn fai? Jiu Jiem Gux nyei dorn fai? Jiu Jiem Gux nyei dorn. Yaac daux gaux weic deix naaiv oc, ปฏิกร oc, bun ninh siang-sienx daaih oc, hnangv naaiv nor bun ninh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Ih hnoi yaac duqv mingh buangh oc, yaac duqv caux jienv zoux leiz-baaix, yaac duqv taan deix Ging-Sou oc, porv mengh Ging-Sou bun Gauh Saan haih duqv hiuv taux Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Liuz nor jiex mengh fin-saeng maaih aengx buatc haaix dauh nyei fai? Yie buatc nyei, gorngv nzengc mi'aqv. Fin-saeng fiev naaiv buatc nyei fai ga'kaeqv? Buatc ninh heuc daux gaux weic ninh nyei die oc. O, zengc nyei oc, ninh die, ndau wuov benx nziaamv-hlaang nor fai? Gorngv jangx jiez gorn naaiv butv nziaamv-hlaang benx lorqc. Ninh naaiv zanc haiz kouv yie ndiev ndie sai biauv oc. Yie mbuo daux gaux weic oc. Yiem fin-saeng nyei die. Mv dauh สิริพร nor ni, ขออธิษฐานเผื่อ ภาษาไทย oc, ก็ daux gaux weic อธิษฐานเผื่อหนู เผื่อ fu'jueiv oc, dongh butv baengc liuz, hnangv jangx benx สมาธิสั้น nor mbuo mienh waac duqv hec hnyouv baengc oc. Liuz naaiv tov daux gaux weic ninh gu'nguaaz. Liuz naaiv tov Tin-Hungh orn hnyouv bun ninh mbuo maaih qaqv, ninh mbuo yiem ndau wuov หมู่บ้าน Namh Gorqv, Namh Gorqv laangz oc. Namh Gorqv laangz, dongh jaax doqc mv bei, dongh dauh. Ok. Hnangv nor naaiv laah naaiv maaih buo dauh orqc, maaih buo dauh ndau wuov maaih สิริพร oc nyei hmuangv doic caux ninh mbuo jiu-baang, aengx caux dauh Jiu Jiem Gux orqc, caux ninh mbuo nyei jiu-baang yaac ninh ganh lengc jeiv nyei, haiz gorngv jaiv mun zaux mun yangh jauv kouv orqc. Aengx caux ninh fun fai fu'jueiv camv dauh zoux mv gaengh hiuv duqv Ziouv. Benx maa nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv Ziouv nor za'gengh buatc hnyouv taux fu'jueiv mv gaengh hiuv duqv Ziouv orqc, bun Ziouv dorh ninh mbuo nyei maengc la'haaix. Mbuo tengx daux gaux weic aengx caux dauh ปฏิกร naaic benx ninh nyei dorn orqc haac. Laaix, ปฏิกร naaic benx Jiu Jiem Gux nyei dorn aeqv, kov loqc sienx Tin-Hungh orqc. Aengx caux ndau wuov Yunh Hiaang fin-saeng nyei die orqc, wuov hnoi mingh hiuv duqv deix ninh die. I mbuo mingh liuz nzuonx daaih nor, hiuv duqv ninh die mingh ndiev ndie-sai biauv mingh. Mv hiuv duqv ih zanc hnangv nor, Tin-Hungh hiuv daaih tengx daux gaux weic ninh zingh fin-saeng mbuo dauh oc. Wuov Yunh Hiaang fin-saeng. Jangx gorngv taux naaiv dauh สิริพร naaiv, ninh gorngv ninh benx Jiu Yienc Dorc nyei sieqv nor orqc. Jiu Yienc Dorc dongh wuov Namh Gorqv wuov ninh loz-loz jiu tong daaih heuc mbuo daux gaux weic wuov. Naaiv ninh gorngv ninh benx Jiu Yienc Dorc nyei sieqv oc. Tov daux gaux weic ninh, ninh benx sienx Yesu nyei mienh sienx daaih lauh aqv, mv baac ninh aengx daux gaux weic ninh nyei dorn caux jienv orqc, hnangv naaiv nor. Yie buatc Tongh Kuon fin-saeng yiem naaiv oc. Tongh Kuon fin-saeng, Zouv Yietv fin-saeng oc. Fin-saeng meih duqv bieqc daaih muangx, yie hiuv gorngv meih yietc dauh mv baac benx sienx mienv. Ih zanc zueiz daaih sienx Ziouv, maaih sienx fim henv, tengx jienv daux gaux oc, tengx jienv daux gaux mbuox mienh muoz, dongh ninh mbuo duqv fiev yietc naaiv nyei oc. Dauh baav nor fiev benx yie mbuo Janx-Taiv waac nor, daaih meih mv hiuv nor, muangx yie mbuo waac yie mbuo gorngv daaih meih hiuv nor, tengx jienv daux gaux oc. Mienh muoz yietc zungv tengx jienv daux gaux weic oc. Dauh nyei yiem naaiv Yienh Henv Lingh daaih haav ninh mbuo daaih jiez sin nziouv nyei oc. Yienh Henv Lingh, Yienh Henv Lingh dorh dorh, caux dauh Ndau Ndi, มหาชัยทรัพย์ naaiv, laengz zingh camv maaih ziex dauh. Laaix mbuo longc norm ziangh hoc daux gaux fai? Fai aengx maaih deix haaix dauh? Haaix dauh? Daux gaux nyei haaix dauh haah? Yie fiev jienv nyei, yie fiev jienv nyei. Yie fiev jienv maaih buo dauh nyei haaix dauh. Buo dauh haaix dauh. Mv kang bun ga'kaeqv dorh oc. Hnangv naaic nor. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Laaix mbuo daux gaux weic mv deix liuz naaiv dangh mbuo nqa'haav mbuo mangc gaax liuz naaiv aengx nqa'haav laai, liuz naaiv aengx daux gaux nzunc. Zuqc gaengh oc, maaih dauh ndau wuov, ดาวดี มหาชัยทรัพย์ gengh fiev dangh ดาวดี มหาชัยทรัพย์ ninh gorngv Jaiv Mun oc. Yie buatc ปฏิกร fiev daaih naaiv oc. Yie buatc naaiv, ndau wuov, ndau zuqc gaengh oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Laaix mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov mienh muoz yietc zungv juangc jienv daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv, Ziouv, yie mbuo dor-ziec muonc Ziouv, ih muonz yie mbuo maaih qangx yiem naaiv dienx taaih, yaac duqv haiz taux yie mbuo mienh muoz ziex dauh ziex norm dorngx dongh ninh mbuo maaih hnyouv qiemx zuqc meih fai kaux qiemx zuqc meih Ziouv tengx yaac kaux zuqc meih. Tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv yie mbuo maaih sienx fim faix fai yie mbuo maaih sienx fim zoqc fai nor, tov meih Ziouv ganh bun yie mbuo maaih sienx fim, weic zuqc hiuv duqv gorngv maaih sienx fim nyei mienh meih Ziouv za'gengh oix muangx, yaac meih Ziouv za'gengh tengx. Se gorngv maiv maaih sienx fim, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baeqc baeqc gorngv waac hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh tengx yie mbuo, yaac benx yie mbuo ndau kaux dorngx, yaac benx yie mbuo domh qaqv, dongh yie mbuo tov dengv meih Ziouv nyei mbuox ih muonz naaiv daux gaux weic ziex dauh mienh muoz. Mv gorngv Jiem En fin-saeng daux gaux fai, Lai Jiem fin-saeng daux gaux fai, Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv zungv hiuv nzengc deix mienh muoz dongh ninh mbuo gorngv nyei. Tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv aac, yie lengc jeiv nyei yie aengx jangx taux ndau wuov Jouh Yienc nyei hmuangv doic, Jouh Yienc nyei jiu-baang, yiem Namh Gorqv jiu-baang. Tov meih Ziouv jangx taux ninh mbuo jiu-baang mienh muoz, yaac jangx taux Jouh Yienc ninh ganh nyei buonc yaac fih hnangv nyei, yaac aengx jangx taux ninh nyei fun, dongh butv baengc daaih kouv, fai benx ndau wuov nqorngv-famv nyei baengc, benx hnyouv nangv nyei baengc, ih zanc yiem jienv ndiev ndie-sai biauv kouv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv yiem nitv fatv ninh mbuo, meih Ziouv hiuv duqv ninh mbuo. Tov meih Ziouv ganh sung meih nyei hatc maaz haic nyei buoz huo njiec mv taav fu'jueiv, zorc ninh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo maiv maaih qaqv, mv baac yie mbuo sienx gorngv meih Ziouv za'gengh maaih qaqv. Yie mbuo buatc meih Ziouv zoux peix fuc haic nyei sic wuov Ging-Sou camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv zoux peix fuc haic nyei sic cuotv yiem mv taav fu'jueiv nyei maengc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx. Yaac Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie jangx taux tov daux gaux weic dauh Jouh Jiem Gux ganh nyei buonc, nyei sin buonc, dongh ninh gorngv Jaiv Mun, Ziouv Tin-Hungh aac, Zaux Mun, yangh jauv kouv, ninh maaih deix hnyangx-jeiv, mv baac Ziouv, meih Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv ninh oc, bun ninh haih maaih hnyouv fai maaih qaqv henv jienv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx ninh, ninh za'gengh maaih benx yietc dauh gux hnamv meih Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc yaac jangx taux mienh muoz ziex dauh, ninh yaac daux gaux weic yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ninh nyei maengc za'gengh benx yietc norm nyungc zeiv longx haic yie mbuo, tengx yie mbuo, dongh ninh benx yietc dauh maaih sienx fim nyei mienh. Tov meih Ziouv tengx yie mbuo haih maaih sienx fim hnangv ninh oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac aengx jangx taux ninh ganh, jangx taux ninh ganh nyei fu'jueiv, ninh ganh nyei fun ziex dauh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mv gaengh duqv sienx taux meih Ziouv, mv gaengh duqv njoux en. Ziouv Tin-Hungh, ninh maaih hnyouv guaax taux mv deix fu'jueiv, hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh benx longx haic nyei sic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv korv-lienh ninh, yaac dorh ninh nyei fu'jueiv ziex dauh nzuonx daaih lorz meih Ziouv, sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Yie laengz zingh nyei dongh dauh ปฏิกร youz oc, ninh benx Jouh Yienc, Jouh Jiem Gux nyei dorn, ih zanc duqv sienx Ziouv, coqv kouv loqc sienx daaih maiv gaengh lauh. Tov meih Ziouv tengx ninh, bun ninh haih hoqc hiuv taux meih Ziouv camv jienv faaux hnoi jiex hnoi, buatc meih Ziouv dorh ninh nyei maengc, buatc meih Ziouv ganh hnangv haaix nor tengx ninh, ceix fuqv bun ninh, ninh hmuangv doic zungv, bun ninh za'gengh buatc peix fuc nyei sic yiem ninh nyei maengc, hiuv duqv meih Ziouv camv jienv faaux. Tov meih Ziouv tengx oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac lengc jeiv nyei aengx jangx taux dauh Ndau^waa^ndi nyei ganh nyei buonc dongh jaaiv mun. Ziouv Tin-Hungh, yie hiuv duqv gorngv mun camv ndongc haaix, meih Ziouv hiuv nzengc. Tov meih Ziouv ganh tengx zipv jienv. Tov meih Ziouv ganh benx domh ndie-sai zipv jienv dauh Ndau^waa^ndi nyei jaaiv mun nyei baengc. Tov meih Ziouv tengx ninh oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie aengx jangx taux Yunh Hiaang fin-saeng nyei die, Ziouv Tin-Hungh aac, jiex daaih wuov za'gengh hiuv duqv buatc dauh gorx ninh za'gengh kouv nyei, mingh taux ndie-sai biauv mingh bun ndie-sai tengx zaah mangc ziex norm dorngx, yaac za'gengh buatc zuqc nyanc ndie camv. Ziouv Tin-Hungh tengx, Ziouv Tin-Hungh aac, ninh benx yietc dauh gorx dongh duqv buatc meih Ziouv nyei feix fuc haic nyei sic yiem Janx-Zei deic-bung. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo za'gengh buatc meih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo jiu-baang. Tov meih Ziouv nyei qaqv, m'deix qaqv ih zanc njiec taux ninh nyei sin, zorc ninh. Mv gorngv yiem meih Ziouv nyei hatc maaz fai, yiem ndie nyei jauv fai, yiem ndie-sai nyei buoz fai, nyungc-nyungc, yie mbuo zungv hiuv duqv gorngv yietc zungv zuqc yiem meih Ziouv daaih. Tov meih Ziouv tengx oc. Tov juix Yunh Hiaang fin-saeng nyei die, bun meih Ziouv tengx dorh jienv yaac zorc jienv mingh. Yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu sin mbuox. Aamen. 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 Ok, nor mbuo laengz zingh oc. Nor mbuo aengx mienh muoz aengx maaih haaix nyungc nor haaix dauh qiemx zuqc aengx daux gaux nor mbuo aengx bun yietc nzunc qangx oc, aengx fiev daaih aengx jiu tong deix oc. Cuotv liuz daux gaux nyei dauh yaac fih hnangv nyei oc, maaih deix nyungc nyei jauv jiu tong daaih oc, yaac bun mbuo yaac duqv hiuv deix yaac duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor, aengx naaiv dauh Yien gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo taan kuv fienx longx haic nor, laengz zingh oc. Caux jienv naaiv Ziouv Yien dorn ninh gorngv, tov daux gaux weic oc nor, laengz zingh a'jang mbuo duqv daux gaux weic nyei oc. Gorngv oc, hnangv naaiv nor zaux mun zaux mbiex nor, hnangv naaiv nor, deix mbuo yaac aengx jangx taux daux gaux weic oc, hnangv naaiv nor. Laengz zingh wuov Yien, dorh Yien hnangv lingh oc, fiev daaih, baac ninh fiev daaih camv nyei, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, yaac tov Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, dongh zunh kuv fienx naaiv dienx taaih. Se laengz zingh oc, meih duqv fiev daaih orn hnyouv yie mbuo. Aengx caux daaih Saengx ga'naaiv nor, laanh mbuo buatc wuov Saengx, Saengx Pen fai? Aeqv, hnangv naaiv, Ziouv En fin-saeng buatc, Ziouv En fin-saeng tengx doqc gaax. Ziouv En fin-saeng buatc nyei oc. Saengx Pen daux gaux weic porv Kaeqv Hin caux Meix, Meix Seng, maiv Meix Seng maiv สบาย. Aengx caux dauh Suqc Ndaa Waan, yie buatc Suqc Ndaa Waan, ninh gorngv, yie fin-saeng buo dauh fin-saeng oc, ninh gorngv. Ninh gorngv, ninh bun sou ninh fai ninh gorngv duqv sou daaih doqc aqv. Ninh gorngv ninh aengx tov meih nyei wuov, meih nyei wuov điện thoại. Ninh gorngv oix duqv sou daaih doqc liuz tov điện thoại, tov điện thoại nyei sou oc. Ninh gorngv ขอเบอร์โทร oc. Hnangv naaiv nor diex mborqv an jienv naaiv bun meih oc. Liuz hitv deix dangh meih laaih dangh maaih maanc mborqv ndau wuov, mv dungx mborqv njiec naaiv maah, mborqv yiem ndau wuov ba'tong nyei maah. Mv zeiz mborqv daaih maaih ganh buangh nqa'haav maaih maanc mborqv bun ninh oc. Naaiv laengz zingh. Weic zuqc mborqv njiec daaih yiem jienv naaiv nor, ninh daaih yiem jienv naaiv Facebook lauh haic. Haaix dauh yaac daaih buatc ninh siou jienv naaiv nyungc, daaih buatc la'haaix, dangh ndiev maaih haaix nyungc sic nqa'haav mbaengx hiuv, dangh maaih maanc bun oc. Laengz zingh camv oc. Da'mbeix fin-saeng aac, laengz zingh meih oc, laengz zingh meih, meih bieqc daaih taux naaiv dangh gaengh buonc njormh jauv deix mbenc. Laaix hnangv nor nqa'haav laai nor se mbuo daux gaux weic nqa'haav laai nzunc maaih naaiv yietc norm ziangh hoc jiex liuz 10 buonc aqv. Ok, hnangv nor mienh muoz, hnangv jiu tong deix oc, bun mbuo duqv buangh doic hnangv naaiv liuz aeqv, aengx dih norm leiz-baaix oc, dih norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Leiz-baaix faam oc, nzuonx daaih buangh m'sieqv dorn oc, m'sieqv dorn fih hnangv nyei maaih. Liuz leiz-baaix hmz buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv nor liuz leiz-baaix hnoi oc, nyei sing fin-saeng aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv oc, njaaux jienv gapv-jaaix caux mbuo ganh. Naaiv laengz zingh mienh muoz oc, dongh duqv jiu tong bieqc daaih oc, ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic oc, yaac duqv jiu tong duqv gorngv waac hnangv mbuo hoc dauh gorngv nor, buangh doic daux gaux oc. Hnangv naaiv nor yaac aav lamh jiex Yesu cuotv seix zipv maah, tov njien-youh baengh orn orn-lorqc njiec taux mbuo dauh dauh oc, maaih njien-youh baengh orn nyei jiex Yesu cuotv seix zipv oc. Hnangv naaiv nor, nqa'haav laai oc, naaiv mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic dangh oc, naaiv i ziex dauh dongh duqv jiu tong daaih da'yietv dauh orqc, dongh gorngv taux gorngv, tov daux gaux weic ninh nyei die oc, Kaeqv Hin caux ninh nyei die heuc Kaeqv Hin, maa heuc Meih Seng, yiem I^maa^nu^el jiu-baang wuov fai, Saeng Pen aah, zeiz nyei fai oc? Duqv tov meih mborqv deix dienv daaih gorngv yiem haaix norm jiu-baang orqc, Saeng Pen. Se gorngv yie jangx dorngc nor se Kaeqv Hin caux Meih Seng se meih die caux maa yiem wuov ธรรมจาริก laangz orqc, I^maa^nu^el jiu-baang wuov fai orqc, hnangv naaiv nor, mborqv deix dienv daaih mbuox oc, orqc, hnangv naaiv mborqv deix dienv daaih mbuox. Liuz aengx cuotv liuz naaiv, aengx maaih ganh dauh nyei fai? Hnangv nor Jiem En fin-saeng aac, dangh ih muonz nqa'haav laai aengx daux gaux weic mienh muonz nor, aengx tov Jiem En fin-saeng div yie mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic da'yietv dauh gorngv taux wuov dauh Saeng Pen ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei maa caux ninh die nor wuov orqc, hnangv naaiv nor. Liuz aengx ganh dauh, ih daaih daux gaux nor maaih nor se maaih dauh nor wuov orqc, nor wuov dorh faam oc, dorh faam fai naaiv fiev mbuox ninh faam si Sally naaiv dorh faam orqc. Duqv caux jienv meih mingh fu-sux Ziouv yiem Janx-Zei Deic-Bung nzuonx daaih nor, jangx jienv ziangh diuh hnangv la'kuqv dorc oc, laengz zingh camv oc. Liuz nor, laah daux gaux weic deix nor wuov, Yutc Sinx fin-saeng, benx yietc dauh mbuo fin-saeng, ninh gong camv haic mv douc, mv baac ninh maaih norm domh mbaeqc hlo nyei, weic zuqc oix ceix mbuo jiu-baang mienh muoz nzengc-nzengc nor nzengc lunx wuov baan, buatc ninh naaiv nor se dangh tov Jiem En fin-saeng daux gaux weic deix Yutc Sinx fin-saeng ninh mbenc jienv nyei oc, ninh maaih hnyouv guaax taux mbuo mienh lunx mienh. Mv zeiz, Da'fin fin-saeng oc. Da'fin, Da'fin fin-saeng, Da'fin fai Yutc Sinx. Liuz naaiv dauh Saeng Pen ninh duqv jiu tong daaih gorngv zeiz nyei oc, yiem I^maa^nu^el jiu-baang oc, hnangv nor yie hiuv gorngv taux haaix dauh oc, se gorngv taux ninh die oc, se Kaeqv Hin gorx oc, caux jienv ninh maa heuc Meih Seng nor naaiv oc, hnangv nor nor diev mbuo daux gaux weic oc, Jiem En fin-saeng oc, fiev jienv daux gaux weic ninh nyei die caux ninh maa maiv longx nor oc, hnangv naaiv nor. Liuz aengx maaih haaix dauh nyei fai? Maaih haaix dauh nor, mienh muoz nor oc, hnangv nor nor, laengz zingh oc, mienh muoz duqv bieqc daaih jiu tong buangh doic yiem naaiv oc, liuz yaac duqv fiev nzaangc daaih jiex dauh oc, Si Pai Se Deix yaac duqv bieqc naaiv daaih Panh Da'guei nor, ninh gorngv, jiem naaiv Bắc Sơn haiz juangv deix aqv oc nor. O, Bắc Sơn juangv deix nor ga'kaeqv. Bắc Sơn juangv naaiv jiex ga'mbaang bun ga'juangv loh, jiex ga'mbaang jiex haaix yangh bun ga'juangv loh. Aengx zanc duqv Ziouv weic yie daaih daix nor beiv, yie naaiv ninh fiev daaih, ninh gorngv haiz duqv buangh Jiem En fin-saeng oc, duqv buangh Jiem En fin-saeng nor, yaac deix ninh yietc dauh muangx dienx taaih nyei mienh lorqc. Zeiz naaiv fih hnangv yie zorqv yie oc naaiv Tina Alex SFO oc, yiem huaav Meiv Guoqv wuov, jiex daaih yiem wuov maaih wuic yiem Zingh Maix oc, naaiv wuov Tina nyei m'jangc dorn oc, naaiv Hin yaac duqv bieqc mingh, duqv caux jienv mingh wuic oc, gengh longx hnyouv duqv buangh, duqv buangh caux jienv bieqc wuic oc, hnangv naaiv nor longx hnyouv haic, a'hneiv haic oc, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv naaiv nor, laengz zingh oc mienh muoz, hnangv naaiv nor mbuo duqv maaih qangx jiu tong deix oc, gorngv taux jiu tong daaih fai fiev nzaangc daaih jiu tong doic fai oc, fiev hlo dauh daaih daux gaux weic hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo se daux gaux weic ih muonz nyei qangx se daux gaux nqa'haav laai wuov nzunc oc, hnangv naaiv nor tov Jiem En fin-saeng oc, diev mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz duqv jiu tong daaih gorngv taux da'yietv mbuo daux gaux weic deix Nyei Sin fin-saeng oc, bun fin-saeng maaih cong-mengh oc, hnangv naaiv nor maaih qaqv weic ninh ganh zuqc njaaux Ging-Sou yiem domh horqc dorngh yaac aengx njaaux benx jienv Ging-Sou oc, daaih njaaux yiem naaiv dienx taaih oc, hnangv naaiv nor yaac aengx njaaux yiem wuov Zoom, aengx mbenc jienv oc, maaih mbaeqc maaih mouz deic aengx oix ceix oc, hnangv naaiv nor ceix mienh lunx yietc guanh oc, hnangv naaiv nor daux gaux weic aengx jangx dauh wuov dauh เดือนเพ็ญ wuov, daux gaux weic ninh nyei die caux ninh maa yiem Emmanuel jiu-baang nor wuov oc, hnangv naaiv nor. Ok, hnangv nor liuz daux gaux nqa'haav laai fih hnangv nyei daux gaux oc, tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc, dongh duqv bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv duqv zipv en duqv zipv fuqv. Yaac daux gaux weic mbuo dienx taaih oc, yiem naaiv haih bun naaiv norm dienx taaih haih dengv kuv fienx oc, taan Ging-Sou nyei waac cuotv mingh bun taux mienh muoz gormx naaiv lungh ndiev oc. Bun Jiem En fin-saeng oc, daux gaux liuz, guon naaiv nyei haac fai? Daux gaux nqa'haav laai mbuo guon. Hnangv naaiv nor mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih nqimv m'zing, njiec nzengc hnyouv lomh nzoih daux gaux aac, mbuo tov Tin-Hungh yienc jauv dauh mbuo aengx jangx taux mienh muoz dongh maaih da'baav dongh mbuo aengx daux gaux weic liuz nor fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo nqemh m'zing daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih ganh hnangv dongh puix duqv yie mbuo ceng njang-laangc hatc maaz yiem Ziouv daaih. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yiem naaiv juangc jienv jiu tong, juangc jienv ndau wuov gorngv waac liuz laanh daux gaux weic laanh, juangc jienv zaah mangc Ziouv Ging-Sou nyei waac liuz, yie mbuo oix dingh njiec. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh jiez gorn zoux gong jienv mingh. Maiv gunv yie mbuo mv duqv gapv zunv buangh doic, mv baac yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zungv zanc zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, dongh hnamv meih, sienx kaux meih, yaac fu-sux meih yiem mouz nyungc gong dongh ninh mbuo nanv njiec, dongh Ziouv korv-lienh paaiv bun ninh mbuo zoux nyei gong yietc zungv. Ziouv aac, laengz zingh meih ih muonz yie mbuo aengx lengc jeiv daux gaux weic saeng-pen mbuo nyei domh mienh yiem I^maa^nu^en. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx tipv qaqv, tengx qaqv bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv yiem Ziouv daaih, bun Singx Lingh lingh wuonh zoux gong, ninh mbuo nyei lingh wuonh fingv henv jiez daaih, haih maaih qaqv yiem sin zaangc nyei qaqv yaac fih hnangv duqv fingv jiez daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh korv-lienh aengx caux Yuoqc Sin Fin-Saeng dongh ninh maaih camv nyungc gong, Ziouv korv-lienh longc ninh zoux Ziouv nyei gong camv nyungc jangv jienv mingh, yaac aqc zuqc nduov qiemx zuqc ziangh hoc nor, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh haih longc duqv ziangh hoc yaac mbenc nyei nyungc-nyungc gong dongh ninh aqc zuqc ndaam-dorng liuc leiz nyei jauv, mv gunv njaaux Ging-Sou yiem haaix dorngx fai, nduov mbenc njaaux yiem naaiv dienx taaih fai, nyungc-nyungc gong dongh ninh nduov zipv njiec nyei. Ziouv aah, tov Ziouv korv-lienh fin-saeng ninh haih maaih qaqv maaih cong-mengh weic zoux meih nyei njang, zoux meih nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv bun ninh maaih nyei mbaeqc, ninh maaih hnamv nyei jauv, ninh mouz deic, nyungc-nyungc tov Ziouv ganh korv-lienh tengx bun ninh haih zoux duqv ziangx ei Ziouv buatc horpc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yaac fih hnangv jangx taux dienx taaih nyei gong yaac jangv jienv mingh, yaac maaih ziex nyungc gong dongh yiem naaiv dienx taaih, maiv gunv yiem naaiv Facebook Live, yiem dienx taaih njaaux Ging-Sou, hoqc Ging-Sou nyei, yiem porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, aengx caux ziex nyungc gong dongh wuov zoux cuotv daaih nyei yietc zungv nyungc-nyungc gong. Maiv gunv yie mbuo yiem naaiv nyei mienh muoz dongh yiem naaiv fai yiem njiec nqa'haav nqaang zoux nyei gong, yietc zungv dongh fongc horc nyaanh dengv jienv naaiv norm gong bun ninh haih zoux nqoi hiaangx jangv jienv mingh nyei yietc zungv fin-saeng mienh muoz doic dongh maaih buonc tengx jienv fu-sux meih, tengx jienv liuc leiz fongc horc. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei kuv gong, dongh meih yuoqc mienh daaih juangc jienv, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Mv zeiz yie mbuo ganh nyei qaqv cong-mengh, mv baac se benx Ziouv ganh korv-lienh bun yie mbuo dauh dauh ei jienv Ziouv nyei zingh nyeic fu-sux meih buatc horpc. Hnangv haaix nor se ei Ziouv ganh buatc horpc. Laengz zingh Ziouv weic dienx taaih ih zanc maaih mienh muangx yaac maaih mienh camv nyei duqv hiuv Ziouv nyei kuv fienx, yaac aengx daux gaux yiem naaiv jiez gorn mingh wuov ndaangc hingv, nyungc-nyungc gong dongh zoux njiec, nyungc-nyungc ndau wuov zunh cuotv nyei kuv fienx bun yiem Ziouv daaih yaac ceix mienh muoz nyei sienx fim, yaac bangc naaiv tengx mienh zungv dongh mv gaengh sienx nyei haih sienx kaux Tin-Hungh. Sienx liuz nyei mienh haih souv jiez sin, haih maaih qangx duqv orn hnyouv norm baav dorngx, maiv maaih jiu-baang duqv gapv zunv nyei, bangc naaiv haih gapv zunv, haih ceix laanh nyei sienx fim. Dongh maaih jiu-baang nyei bun ninh mbuo aengx jorm hnyouv muangx liuz dienx taaih, aengx jorm hnyouv nyei nzuonx mingh fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh yiem dienx taaih jiu-baang, yiem buonv-deic jiu-baang juangc jienv zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, nyungc-nyungc dongh yie mbuo zoux nyei, tov Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc, yaac bun yie mbuo zoux nyei yietc zungv laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh orn laanh nyei hnyouv aengx juangc jienv njiec buonv, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, dongh Ziouv bun qangx yie mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei ziangh hoc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo bun nzaanx hitv kuonx mv baac yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix caux yie mbuo dongh yiem yienx jauv dorh yie mbuo mouz laanh mienh dongh yie mbuo dauh dauh daux gaux liuz nyei waac. Haaix dauh dongh qiemx zuqc Ziouv zorc, tov Ziouv sung meih maaih hatc maaz nyei buoz zorc ninh mbuo. Haaix dauh qiemx zuqc cong-mengh, tov Ziouv bun cong-mengh ninh mbuo haih dingc hnyouv doqc sou fai ni, maaih deix baav doqc sou, maaih deix baav zoux gong, daav za'eix oix mingh haaix bung ndau, oix zoux haaix nyungc gong. Haaix dauh maiv gaengh maaih gong, ih hnoi Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bun meih nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc gong zoux. Haaix dauh kouv naanc buangh ging-borqc nyei jauv, tov Ziouv nyei Singx Lingh nqaeqv jienv ging-borqc nyei jauv bun yiem Saadaan daaih, fai yiem janx-baeng daaih hoic ninh mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo janx-zei mienh muoz fai yiem Janx-Laauv deic-bung fai yiem nduov wuov Zong-Guoqv fai mienh muoz doic dongh zuqc ging-borqc weic sienx fim nyei jauv, bun ninh mbuo maaih qauv cuotv liuz goux jienv ninh mbuo nyei lingh wuonh sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv daux gaux weic yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, haaix norm jiu-baang namx njiec, namx hnyouv njiec, maiv maaih gong-mienh, maiv maaih zunh doz mienh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh heuc Ziouv nyei zunh doz mienh, heuc Ziouv nyei gong-mienh souv jiez sin daaih yiem buonv-deic nyei jiu-baang haih nanv jienv Ziouv nyei gong nqoi hiaangx zoux jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, nyungc-nyungc mv zeiz yie mbuo haih zoux duqv, mv baac yie mbuo kaux Tin-Hungh, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zoux duqv. Yie mbuo yiem naaiv gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Tov meih korv-lienh oc, jangx taux yie mbuo Iu-Mienh muoz, mienh muoz-doic, maiv gunv ih muonz ninh mbuo hitv kuonx bueix njiec, bun Ziouv nyei Singx Lingh caux ninh mbuo jiu tong, orn ninh mbuo nyei hnyouv, zorc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux taux, aengx maaih qangx duqv buangh jiex, aengx sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hnoi jiex hnoi caux Ziouv Yesu gorngv waac, caux Ziouv Yesu jiu tong hnangv Noyaa caux Ziouv yangh horpc Ziouv nyei jauv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Bun yie mbuo lomh nzoih mouz laanh mienh ih hnoi ih muonz muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh taux Yesu daaih nyei hnoi duqv zipv nzuonx mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, mv dungx bun yietc dauh ndortv njiec taux naaiv norm ziangh hoc, mv baac bun dauh dauh duqv njoux duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se yie mbuo maaih lamh hnamv yaac sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh nyei daux gaux waac. Tov korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi, yaac dengc jeiv daux gaux weic ndau wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng caux Lai Jiem Fin-Saeng, dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh yaac maaih buonc dengv jienv naaiv kang gong yiem naaiv zoux jienv mingh. Tov meih Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, maiv gunv ndau wuov maaih ndau wuov tuix bouc nyei jauv fai maaih haaix nyungc, maaih tov meih Ziouv ganh korv-lienh tengx ninh mbuo maaih hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Laengz zingh meih Ziouv oc. Ih muonz yie mbuo bun nzaanx hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv. Ninh nor, zien-zien nor zuqc daux gaux weic deix nor I^saa^laa^en caux Palestine, ninh mbuo deix hnoi mborqv jaax gengh kouv haic oc. Naaiv tov mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux oc, daux gaux weic deix ninh mbuo jiu-baang ih hnoi daux gaux camv nyei. Ninh mbuo za'gengh daux gaux weic zuqc ndau wuov, yie mbuo hiuv deix fienx weic zuqc ndau wuov maaih ziex norm dorngx dongh ninh mbuo la'nyauv. Mv daan naaic I^saa^laa^en caux Palestine, ih zanc naaic yiem ndiev Ang^gitv deic-bung wuov, maaih 300,000 mienh dongh ndau wuov cuotv daaih gorngv heuc ndau wuov I^saa^laa^en mv nungx buonv, mv nungx buonv, mv nungx mborqv ndau wuov Palestine aqv. Caux Australia bung yaac maaih, wuov bung yaac maaih, mv bung yaac maaih, camv gorx cuotv daaih doix-dekc la'haaix. Mbuo za'gengh haic nzauh nyei, mbuo nyei lungh ndiev yienc jienv mingh, yienc jienv mingh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor. Mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc cuotv yiem naaiv baamh gen daaih yiem wuov Tin-Hungh nyei buoz-ndiev nzengc, Tin-Hungh gunv nzengc. Nor se tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Mbuo tov mienh muoz yietc zungv tengx jienv daux gaux oc. Ih muonz gorngv mbuo mv bung bueix njormh nyei fai nor, jangx taux daux gaux weic naaiv mv daan yie mbuo ganh naaiv dienx taaih daux gaux hnangv lorqc, za'gengh, naaiv za'gengh horpc zuqc mbuo yietc zungv daux gaux. Tov Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei za'eix haih ziangx siepv yiem naaiv norm baamh gen. Ga'naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh. Laah, laengz zingh meih hiuv duqv meih kouv nyei, meih oix zuqc mingh zipv meih dorn caux meih sieqv caux meih i dauh sieqv mv bei, zuqc mingh zipv mv bei. Yaac laengz zingh Jiem fin-saeng duqv mbenc jienv Ging-Sou daaih oc. Yaac tov zuiz aqv, laaix mbenc gorngv Ging-Sou mv duqv gorngv ziangh hoc zoqc haic, yie mv baac mbenc mv dien naaiv lorqc. Dien norm hnoi, dien norm hnoi maanc taan gorngv, oix taan deix gorngv setv mueiz nyei hnoi oix maaih mborqv domh jaax nor, mv baac mv benx hnyouv oc. Mangc gaax mbuo aengx maaih ziangh hoc nor mbuo hnangv nor i buo dauh nzuonx daaih caux mienh mbuo gorngv waac nyei naaiv. Mbuo ganh gorngv waac naaiv nor mbuo fong deix, mv hnangv gorngv bun fin-saeng ba'laqc zietc haic njaaux duqv hiev haic. Yie mbuo buo dauh naaic mv lamh longc lorqc, la'guaih zoux haaix nziaauc. Fin-saeng daaih nor yie mbuo ga'nziex hnangv nor zoux. Se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv i dauh fin-saeng oc. Mienh muoz yietc zungv fih hnangv nyei. Tin-Hungh ceix fuqv, hnangv naaiv nqa'haav laai mbuo muangx Tin-Hungh, bye bye oc, muangx Tin-Hungh nqa'haav. Benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, guangc nzengc nyungc-nyungc, gan jienv Yesu mingh, buatc meih gengh kouv, mingh zoux Ziouv nyei gouv. Maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoqv yaac mingh. Maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx, meih yaac sin, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih.